Ito ang Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa takna sining Lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Abril 22, 2026. Sa gihapon, inimulaga ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita. Una kita sa balita lokal. Si Local Economic Enterprise Office Head Maricela Mabacquiao, suportado ang plano nga pagtukod sa food terminal sa Iloilo Provincial Capital para may mga bulantiro man halin sa probinsya nga magkabaligya. Sa pihak nga bahin, Mayor Raisa Treñas ginpasiguro nga hindi apektado ang pumuluyo sa syudad sa sining nationwide transport strike matapos ngiti ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative nagpabutyag sa alkalde nga hindi sila magpakigbahin sa sining transport strike. Bayan pala ay nagapati nga hindi maapektuhan ang protesta kag strike matapos nga nagpabutyag ang WVATCCI nga hindi mag-upod buwas gadlaw. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Sa mga nagapanguna naman siniya dugang nga mga balita, dapat sini naton nga talupang don kagatagan sa nagakigo nga pagtamod ang pagtaas ng temperatura diri sa rehiyon na 6, partikularmente sa bahin karon sa syudad kag probinsya man sa Iloilo. Ini kasunod sa pagpayag naman diri banwa sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration nga ang forecast na diri banwa padayon ang pagsaka sa heat index sa mga masunod sini nga mga inadlaw nga kung sa din amoning nagaduso man sa lawas ng tawo beyond sa ila sini nga capacity. Standby man ka engineer basi kung makachansa kita maka-connect kita with ang Pag-asa Iloilo. Sa aton sini nga mga kauturante karon ang payag sa Pag-asa nga hindi lang kay ang mga kabataan, lakip na sinadri ang tanan nga age group ang posible mabutang sa risko bangod man sa sining kainit sa panahon. Hindi lamang kay ang Pag-asa diri banwa ang nagapalinton kundi lakip na sinadri ang iban pa nga mga ahensya sa gobyerno just like the Office of the Civil Defense, Department of Health, kag iban pa siniya mga kasimanwa, lakip na dring aton nga tagsaman ka local government unit pinagi sa ila siniyang health offices, the Provincial Health Office and the City Health Office. Ini sa aton sini mga kulturan ang pagpalinton nga likawan ang malawig likawan ang malawig sa sulito nato na ang malawig nga pagbulad sa adlaw. Sa aton sini nga mga kasimanwati kung ang imo sini nga trabaho ara sa field, sa masamiga din aton nga ginapalabutan kag luyag malabutan sa aton sini nga pagwaragwag sa mga kauturan naton nga mga driver samtang nagmaneho sa ilang sini nga salakyan, nagamonitor karon sa aton sini nga pagpangalagad ti ining mensahe, ining apilar, ining palinton ang paragid sa inyo kay kamo iya ang masabing nga yara sa aton sini nga mga dalanon. So nagakadapat gid sini banwa nga tandaan ninyo ang malawig nga pagtiner sa mainit sini iyang lugar or sa mga dalanon, sa aton sini magkasimanwa ang may kaupon ina nga dehydration, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Maghambal ikaw nga dehydration sa aton sini nga mga
Kasimanwa, amo ni siya ang pagkadula sa nga fluids. No? Paggamay, pagkadula sa nga fluids sa imo sini iyang lawas. So, bangod sini, naga-prevent ini sa imo sini nga lawas, nagkalain-lain sini nga bahin sa nga imo sini nga lawas nga mag-function normally. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung inadequate or kulang or let us say sa aton sini magkauturan nga bangod sa malawig nga pagtiner mo sa mainit sini iyang lugar, just like sa field, kay dira ang imo sini nga trabaho, dako ang imo sini nga tsansa nga ma-dehydrate ikaw. Anyway, balik-balikan ta sa Limadugay. Standby anay kay check naton ang pag-asa Iloilo with Sir John Baron para sa pinakauliman sining lakat sa panahon. And of course, aton man sining pagtutok sa sining heat index 3 man sa bahin sang syudad ka probinsya sa Iloilo. Sir John, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombuanay South. Good afternoon, sir. Or good morning, rather. Yes sir, good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest nga weather update na ton sa adlaw sang Lunes, April 20, 2026. Based sa aton nga update, ang ridge sang high pressure area nag-extend ini sa may extreme northern Luzon. And so far wala man ta may gina-monitor nga LPA or bagyo sa sulod or sa sang aton nga area of responsibility. Diri sa aton sa Western Visayas, generally fair weather kita. Pero may mga chance sa mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panag-uob dala sa mga localized thunderstorms. Ang hangin natin makasarangan sa direksyon amihan na sidlangan nga muna magadala sang kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton is 23 to 34 degrees Celsius or they say 34 degrees Celsius. Ang forecast nga maximum heat index naton pwede maglabot sa 38 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutak 5:36 kay sa aga magatunod dinhi 6:01 karon sa hapon. Amin naton nga latest weather update. Ako si John Baron. Madamo gid nga salamat. Magluwas karon na sir kung kalain lang sa nga tsimpo do why gid kita sa balantayan pa sila diri but ang balantayan na naman sa karon iya amo ining pagtaas sang heat index kag lauman pa bala naton nga sa mga sunod pagin sini may nadlaw may posibilidad pa nga padayon nga magsaka ang heat index diri sa bahin sa syudad ka probinsya sa Iloilo, Sir John. Yes sir, magapadayon nga aton nga manami nga tiyempo no. So kung manami aton nga tiyempo, mainit naman kag mapaang. So which is typical man sir no sa aton nga sa bulan sang April and may chances kina siya sir nga for the next coming days maka-record kita sang mas mataas pagid nga heat index. So amo nga aton nga balantayan kag preparahan. So mas mayo na nga nga monitor kita sa updates ni Pag-asa, hindi lang sa weather kundi actually sa heat index kay actually nagapagawa man kita sang forecast naton nga heat index no for the next 2 days. Actually by 5 PM every 5 PM no nagapagawa kita sang forecast naton nga heat index for tomorrow. Pero at least now do may idea kita bala kung anong maging tiyempo naton. Yes. Actually 4 PM may na kita may update na kita sang weather naton and then by 5 may naman ta sang update sang aton nga heat index para at least ma-aware kita bala kung anong maging tiyempo naton for tomorrow kag maka-prepare kita. All right. So sa nasiling mo na gani Sir John, aliwaton ko lang 38 degrees Celsius ang pinakataas subong amo ning nakita naton. Yes sir, forecast naton nga heat index is pwede maglabot sa 38 degrees Celsius. But take note na saka forecast na siya naton. So that doesn't mean nga ang ma-record din naton nga highest nga heat index is 38 degrees Celsius. Bali na siya, forecast na siya. So pwede na siya actually nga magdubo, pwede pa na din siya magsaka. Pero hindi na siya maglalayo sa aton nga 38 degrees Celsius nga value. All right. Sir John, thank you so much sa mga information kay pagkigbahin diri sa Bombo Radio. Saluwat mayong aga dira sa inyo. Sa ating friends, salamat mga aga. Derwavit Sir John Nabaron sa Pag-asa Iloilo. So sa aton sini nga mga kasimanwa nagakadapat gid nga mag-monitor kita kay simple sa kasubong sini nga mga sahi sa nga impormasyon ang sarang na siniman nga maka bulig man iya sa aton sini nga pangadlaw-adlaw nga mga hilikoton kag syempre sa aton nga ikaayong lawas no sa aton sini mga kasimanwa kay ti kon ang mga kauturan naton
nga mga nagapanglabada bi, labandiro, labandira. Oh, di kon bayi labandira kung laki labandiro, di ba? Pero huyaw pa ng iban nga tawgon nga labandiro, di ka magkabalaka kay ti responsable ka lang yang sa isang laki. That is why ikaw nagapanglabada. Anyway, muning mga naluyagan gid nga mga tsimpo sa aton sa mga kulturan nga mga nagapanglaba kay ti panigurado nga manami ang pagmala sa ila siniya nga mga agin pang labadahan or nilabhan sa aton sini nga mga kasimanwa dugang pagin sini nga nami ang yuhom-yuhom ang mga kulturan naton nga mga mangunguma nga nagabulad sa ila sini nga palay. Oh, ti subong bot ko may bularan pasang buladanay pasang palay subong sa aton sini nga mga kabumbo, mga kauturan naton nga nagabulad sa nga ila sini nga mais. Panigurado makaging-kaging kag malagi din sila sa aton sini nga mga kauturan. Pero inibanwa kung masubrahan ka man ti butsilingon mayara man isa nga ill effect or malain nga epekto sa imo sini nga ikaayong nga lawas. So balik kita sa nasiling na naton regarding sa sining dehydration sa lawas sang tawo. No, kay sa tuman nga kainit sa pagbulad mo sa init, amo ning pinaka-common nga matabo sa imo ma-dehydrate ikaw, madula ang mabuhin until such time nga madula ang fluid sa imo sining lawas. No, sa aton sining raw niya mga kabumbo kag in severe cases ti kinahanglan mo na sa intravenous fluids or i-dextrose ka na sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero pwede man naton ina nga hindi na iya pagpalabuton sa amo sina iya nga sitwasyon pinagi man sa pag-rehydrate balon ka dira sang tubig. Make sure ang tubig nga ginainom mo hindi man puwerte ka tugnaw inang do kasubong blang nga bagugwa sa freezer hindi gid kay makatugaman ina sang hindi mayo para sa imo sini nga lawas. Syempre halin ikaw sa tuman siniya ka init nga lugar tapos imnan mo sang tuman ka tugnaw sini nga tubig o kung ano mga sa isang ilimnon. So hindi ina-advisable kag dapat likawan ang mga kasubong sina nga kay gayunan. Ka dapat sinibanwa ti kung madlawig ang imo sini nga tiner sa init kay ang trabaho mo ang imo siniya nga trabaho is more on field works ikaw, masami ara ikaw sa gwa, hindi kay sa sulod sa opisina ka lang. Tipangita ka na isang lugar nga pwede ka makapasilong pareho sa aton sino mga drivers, mga riders, no? Pasilong anay pagpasilong, magpahuway-huway ka bisan mga a minute or two, no? Pwede ka na dayon makainom sang tubig. Make sure ang tubig hindi sinitama ka cold, hindi sinitama ka lamig. Pwede man gani na yang ti amat-amat lang ang pag-inom sa hindi malamig sining tubig. Kaga kung gusto mo gini nga ma-refresh, medyo bulubason mong imo sining tsura dira. Bulubason mong imo sining liog. Until such time malay nga medyo mag-cool down ang temperatura sang imo sining lawas. Kag pwede ka na siguro dayon dira makamat-amat intake sang mga malamig sining nga ilimnon. Sa aton sini nga mga kabumbo, basta hindi lang man gulpe kay delikado ina. Basi ko ano nga mga sahi isang komplikasyon ang sarang sina nga matugaman sa imo. Magdala sang payong, no, kag subong man balon gid sang tubig o kung ano man nga sahi sini sang pwede nga matabon sa imo sini nga ulo, no, or sa bilog mo sini nga lawas ang mas common nga dapat gamiton subong ining payong kay kung magkalo ka sa aton sini mga kabumbo, mainit na nga daan kapin pa kung ining mga tela nga kalo bla, mainit na nga daan ti matiner man ang init sa sulod sang mainitan ka ga tiner ang init sa kalo mo pag kakas mo sang kalo mo. Sos pwerte man ka init sa imo sini nga alimpuduhan. So mas mayo siguro pinakadami sini kung magkalo kag man ining mga made of mga manipis sini yang bagay katulad abi sa mga native products na inay mabrubugnaw gawa ina or hindi ganiti payong gid magdala sa tubig, magpasilong, magpahandong
hangga hindi magpalawig ang bulad sa initan sa aton sini nga mga kulturan. 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Standby kay may winner kita. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Basta nagapasakop ikaw, nagahulog ikaw sang entries, may tsansa ka giniya nga magganaog. Kung why kaya nagahulog, siyempre wala ka man sang tsansa nga magganaog. Gani, para sa mga kulturan naton, ikaw nga way pagkahulog, himo ka na dira sa imo cinema entries, damoa kang ihulog sa mga drop boxes diri iya sa palibot sa syudad sa Iloilo. Undi gani, diri direkta sa may broadcast station sa Bombo Radio dira sa may ground floor. Namtang sa dalan mapa syudad sa Iloilo. Nauyatan na nato ang pangalan sang masunod nato niyang daily draw winner magabaton sang 1,000 pesos cash plus gift pack. Ang gift pack ni gaunod or ginalakipan sang isa ka balding orukan, duha ka box nga may aratanan sang kabilungan 120 ka mga tablita sang Remzinc vitamins, isa ka box sang coffee or MX3 coffee sa aton sini makabumo may napulo ini ka sachet, may ara sang mix na dira mo, no? Mix na dira ang it's either kumiya bihon or kumiya sutanghon or palabok, no? Basta tatlo ina kapak sa aton sini mga kauturan. So mo nang premyo nagahulat na diri kag amo nang mabaton sang aton sini nga winner. Proof of purchase niya URC Mang Juan and Mr. Chips, 65 anyos, taga Baluyan, Cabatuan, Iloilo. Congratulations, Patricia Aldamar. Patricia Aldamar, ginawang ikaw ni Bombo Cham. 46 minutos sa kaligad sa takna sining alas 11. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sining premyo. Saluat, congratulations, Patricia Aldamar sa Baluyan, Cabatuan, Iloilo, gamit ang URC or Universal Robina Corporation na products sa iya sininga entry. Saluat, congratulations, Patricia Aldamar. 48 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Diriman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Wala sang database sang public transport drivers nga ginalunsyar sa sining cash aid program sang Marso, no, nga nagapuwersa sa Department of Social Welfare Development nga i-require ang in-person verification sa mga payout sites, no? Ining proseso sa aton sining mga kuturan ginklaro diri matapos nga mayara sa isa ka motorcycle taxi rider nga nagka-collapse kag ginbawian sang kabuhi samtang nagahulat, samtang nagalinya, no, sa pagkuha sang iya sininga ayuda. Ginpayag sang DSWD nga ang previous fuel subsidy ang mayara sang ang nagkanto sa mga vehicle operators kag wala iya sa mga driver. Ang isa sa mga ginalantaw diri banwa para malikawan amo ining possible fake or ghost claimants, no? That is why nga ang DSWD nag-require sa tanan sini mga driver nga mag-show up in person nga mayara sang photocopy sang ila sini nga mga driver's license. Sa aton sini nga mga kabumbo kay tiambal ni Dumlao, spokesperson sang DSWD, sinya hindi man makarisgo ang ahensya nga magpadala sang kwarta sa mga accounts nga wala ma-verify kung sino mga tao sa likod sini. Sa aton sini nga mga kabumbo sa agency naman sa karon ang ila sini nga himuon, maplastar sila, madihon sila sa database, no, kag mag-shift na lang ini sila sa electronic wallets sa palabuton sini ang mga rounds ang aid or ayuda para sa mga driver. Ginkonfirmar sa DSWD nga mayara sa nagtaliwan, no, sa isa iya ka driver nga nag-collapse samtang nagahulat sa special payout dito iya sa may Quezon Memorial Circle, no, Sabado, matapos kini siya ang naglingin ng ulo kag gindala gilayon sa ospital.
Si DSW Secretary Rex Gatchalian nagbisita sa pamilya sa ospital sa masunod sining adlaw kag nagmando sa NCR Field Office nga i-cover ang hospital bill, funeral cost kag education sang bata sang sining rider. 5,000 pesos para iya sa transport and delivery riders nga apektado sa pagsaka sa presyo sang gatong bangod sa konflikto dito iya sa Middle East. Sa aton sini nga mga kasimanwati amo niyang dabis-dabis sa aton sini nga pungsod amo niyang dabis-dabis kag way sa nga may makatupong, way sa may makailog sila diri sa aton iya nga pamagi sa paghatag sang ayuda sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Anong ginaayudahan ang mga apektado sa krisis, rider, so on and so forth? Yes, ano pa ginaayudahan mga pigado? Paano ginhatag ayuda? Tipunon sila, pahulaton sila inuras. Antos gyapon. Gantos ka na sa krisis, sa sitwasyon, current situation, makuha ka ayuda, kay buliga ka sa gobyerno, pero antuson mo anay, ang malawig ang lininyahanay. Samo sila nga ugada sa aton sini makasimanwa, init ang adlaw, hulaton mo linya ka gina, maglakat ka sa linya, why na? Itip sa amoy ng imo siniya. Itip sa amoy ng imo siniya nga ayuda. Linya ka dao, linginulo mo. Mambag ka nga, hindi lang ko magkuagro, bayan 5,000 patay ko. Why na? Why ka na sa nga palabuton siniya ayuda. Amo ni gani manwa sa aton sini magkuturan. Sa di nagahalin ining cash assistance, ining ayuda. Dini halin, dini ginakuha ini, no? Taxpayers money ini, ginatipon. Bisan pa paano pa, basta ang kunon kita yang mga taxpayer, maangkon kita yang sang dapat ngaton, no? Aton ina kwarta, no? Ginatipon ina, for example, labi pila ka milyon diri ang taxpayer, piso, basta mainamutan kita sinadra sa aton sini nga mga kuturan, no? Not literally nga piso, basta may ara kita sa inamutan sinadira. Now, pati ini, ang mga rider ni, gabahin man ni sila tax, may ara man na sila, bisan pa paano, no? So, ang gobyerno, gintipon ini kay ibulig sa apektado sang krisis. Energy emergency buy, kita subong diri sa pungsod ng Pilipinas, no? Pero amo na bla, tawo buligan mo, no? Ang isa iyak ka sektor sang isa ka sektor buligan mo, pero apektado na sila nga daan, gaigod na sila nga daan, buligan mo man tuod, pero pabudlayan mo pa pinagi, sa pagpalinya sa ila, bulad sa initan, kunti isa patay. Sa nasiling na gani naton, sa aton sini nga mga tagpalamati. Kung may mga ginapasumiter, nga mga tawag si gani, kung may mga ginapasumiter, nga mga requirements, why not abi, kadamo sa mga pamagi mo, napinsaran man gani nilang e-wallet? Napinsaran man gani nilang e-wallet? Kung hindi pa madala sa e-wallet, pwede man naguro nga ang mga trabahante sa gobyerno, no? Just like kami sa Department of Social Welfare Development, sila man nagtagi, pamalay-balay sila sa aton sini nga mga kuturan. Timamba naman karon abi engineer nga, ay niya, kulang kami balance tawo bumbutsam. Ililintukin si Arin, mabinaisay naman kita sini karon. No? Mabinaisay naman kita sila diri karon sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay kadamo na sang kay gayunan, nga ti kulang man gani istawo, ba't kumo nga gingusto, kaya mo ning gila sila yung trabaho, natigayon man. Hindi na ko kahatag sa kadamuon sa sitwasyon nga mo sila, hindi na ko kahatag sa nagakigo siniya nga ihimplo, but, kung gustohon ang trabaho, since, nga ang Department of Social Welfare Development, ang may tagsa-tagsaman katalatapan, may mga regional offices, may mga municipal, may mga city, gani, no? May mga tagsa-tagsaman ini silang katinaw, why not abi nga amo ng aton sini nga, i-maximize, agud sila ang magpamalay-balay. Sila ang magpamalay-balay, kag sila magdulong, saan nga nasambitan sini nga ayuda?
Ti mambaka nga ti hindi man lang kita basta-basta makahatag. Yes! May listahan man bala kamo. Anong ginabasihan nga listahan now? Listahan abi for that matter sa aton sinimang kabumbo o sabahin sa mga drivers. Butang tati sa mga jeepney ara sa LTFRB. Kung sa mga tricycle driver ara sa local government. O sa mga rider nga ni sa aton sini nga mga kuturan. O? Ti kung ara sa DOTR or sa kundiin man ini sila registered, ara na dira ang ila sini nga pangalan. So kamo pangita, no, sa aton sini nga mga kabumbo, amo ni ganing budlay sa gobyerno sa pungsod Pilipinas, no? Ayudahan ka man, pero ti simpre pangabudlayan mo anay Kabudlay na nga daan ng imo sini nga ginapangatubang, kabudlay ng imo sini nga kontra sa tagsa-tagsa kapag tagsa-tagsa kadlaw sa pagpangabuhi. No? Buligan ka mga gobyerno pero pangabudlayan mo mananay. Oh, granting for the sake of discussion na rin pagin. Kay kumo, gamay tao sa DSWD, why not? Oh, hugnat, parehos bala sa pasaka sa presyo sang gatong staggered. Oh, for example, ang mga malapit sa amo sini nga lugar, diri kitaw sa cover gym nga kampiyon, may dako-dako nga electric pan nga hindi kamo matumba way pilas way bakiras. Diri butang ta 500 kang kapasidad sini, diri kamo kadto amo ni nga mga plastada pero lang ginhimo sa niya city government. No? Ang mga rider or driver nga nag-aapelyido nga nag-aumpisa sa letter A hasta sa letter E, Alpha and Echo, diri ka mo sa amo ni nga cover gym. F hasta sa kung ano ang labutan sa letter naman sa alpabito, amo na diri ka mo, no? So on and so forth, pugtak-pugtak or sa laysay, hindi pagtingubon, may ara sa nga nagakigo sini nga mga lugar para nga hindi magpugok ining mga beneficiaryo, hindi sila pinabulad sa initan, kundi layo sila sa disgrasya. Lantawa karon banwa. Anong natabo? Why man kita siniproti imbising kumil lang ya ang ayuda naghambala din DSWD sekretaryo sabton ang hospital bill. Ti mayo kung 5 lang man tong hospital bill. Ti kay napatay. Sabton pagid ko ng funeral cost. Magluwas sina sabton pagid ang education sa nga rider. Ano ni? Hasta elementary, hasta senior high, hasta college, hasta sa ni? Nga pagsabat sa DSWD sa nga edukasyon sa nga bata sa nga rider. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Muna bla, kung mabulig ang gobyerno sa pumuluyo, hindi nyo na pagpabudlayi ang inyo sini nga ginabuligan. Kang labaw sa tanan, hindi nyo pagkalimte ang mga middle income earners o ang yara sa middle class. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Galing iti ang middle class, sabi engineer, di nila mapalinya mo sa gatagiti init, mambala middle class ga. Ay, ma'am, sir, may duty pa ko ako niya. Duty ko muni uraso. Tigo ko kung makalinya. Guro mga alas 6 alas 6 out ko, alas 5 out ko. Yan ang purpose ang linya-linya niya. Para nga may matindog to nga politiko kag mga kumpas-kumpas to muna. Amo na mga guro. Amo na mga guro, mga trippings ang mga tao sa gobyerno. Mga dayaw ko ni Blang, hindi man tanan, pero do halos kalabanan, mga balinuan, utok. Why man ko kabalo ko nung balinuan, utok? Basta nabatian ko lang na sa isa to ka kilala kung ginambala niya ba o katuntog nga klase isang tao na ba kay man balinuan, utok. Kung why si insakto nga ginimo bla. Anyway, detalye sa mga nagapauna balita, lokal, balikan ta karon pagkatapos ang Bombo Network News. Drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikadalawampu sa buwan ng Abril, taong 2026.
Sa ating mga headlines, House panel bukas pa rin sa pag-imbita kay Vice President Sara Duterte, makailang ulit ng pagtanggi dyan sa impeachment hearing, tatanggapin pa rin ang pangalawang Pangulo. Ang eroplano namang nag-emergency landing sa Iloilo Airport dahil sa kakulangan umano ng oxygen supply, iniimbestigahan na ng Civil Aviation Authority of the Philippines. At si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magpapadala ng high-level team para naman sa pagpapauwi kay dating Representative Saldico mula sa Czech Republic. Sa international news naman, ang Israel gagamit ng buong puwersa laban sa Lebanon kung malagay sa panganib ang kanilang tropa sa kabila pa ng umiiral na ceasefire. At abangan mamaya sa ating update sa National Basketball Association. Boston tinambakan, nag-32 points ang Sixers para naman ibulsa ang unang playoffs win. At yung kupunan ng Suns, dinanas ang 35-point loss doon sa kamay ng Thunder. At live nationwide via satellite, tumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nananatiling bukas ang imbitasyon ng House Committee on Justice para kay Vice President Sara Duterte na dumalo para naman sa pagdinig sa darating na 22 ng Abril ng taong kasalukuyan. Ayon kay Batangas 2nd District Representative at tumatayo ding chairperson ng naturang lupon na si Representative Jervy Luistro, layunin ng kanilang komite na marinig ang panig ng Vice Presidente kaugnay ng mga aligasyon ng unexplained wealth at ang pagsusuri sa kanyang mga statement of assets, liabilities, and net worth. Sa nakaraang mga hearing ay tinalakay ng naturang lupon ang umano'y maling paggamit ng mahigit 600 milyong piso na confidential funds at alegasyon ng bribery. Nakatakda naman na isumiti ng Anti-Money Laundering Council ang mga bank records habang magbibigay din ng dokumento ang Office of the Ombudsman, maging ang Securities and Exchange Commission at ang Bureau of Internal Revenue upang beripikahin ang mga ulat hinggil sa yaman ng pangalawang Pangulo. Iginigit ni Representative Luistro na mahalaga ang presensya ni Vice President Duterte sa darating na pagdinig upang malinawan ng publiko ang mga aligasyong ipinupukol sa kanya na maaaring makaapekto sa kredibilidad ng pamahalaan. Dagdag pa niya, bukas ang kanilang komite sa anumang paliwanag na ihaharap ng Vice Presidente upang masiguro naman na patas at transparent ang proseso ng kanilang investigasyon. Nais naman ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon na alamin ang buong kwentong bumabalot sa akusasyon ni Ramil Madriaga kay Atty. Ryan Ray Kilala. Si Kilala ay nagsisilbi bilang Assistant Special Prosecutor sa Office of the Ombudsman at inakusahan ni Madriaga na umano'y gumamit sa kanyang impluensya para matulungan si Vice President Sara na makakuha ng pasadong grado sa bar exam. Ayon kay Representative Redon, nakakapagtaka kung bakit hindi pa pinapasinungalingan ni Kilala ang akusasyon ni Madriaga gayong naglabas pa rin ng pahayag si Vice President Sara Duterte. Nais namang marinig ng mamabatas kung ano ang tunay na naging papel ni Kilala sa pamilya Duterte, lalo at sa naunang statement ng Vice Presidente Anya ay hanggang sa libel lamang ni Kilala ang inaabot ni Madriaga. Mahalagaan niyang malaman kung paano napasama si Kilala sa grupo ni Vice President Sara hanggang sa panahong si Madriaga ay nasangkot sa kidnapping activities. Ang naturang koneksyon ay mahalagaan niya para matukoy kung may mga questionabling transaksyon ang pangalawang Pangulo habang susuportahan din nito ang mga naunang testimonya ni Madriaga. Dapat din anyang malaman kung paano nagkasama sina Madriaga at Kilala sa campaign trail ni Vice President Sara. Kung maalala, matapos ang controversial na testimonya ni Madriaga noong nakalipas na linggo, ay pinadalhan na rin ng Office of the Ombudsman ng show cause order si Assistant Special Prosecutor Kilala. Pinagpapaliwanag ang abogado dahil sa umano'y pagkakasanggot niya sa ilang irregular activities. Bombo Weather Update. Tuluyan na hong lumabas sa monitoring domain ng Pilipinas ang severe tropical storm na lamang na Sinlaku. Ito ang nakaraan ho na naobserbahan bilang isang super typhoon, ngunit sa nakalipas na mga araw ay unti-unti itong humina, lalo na ngayong araw ay isa na lamang itong severe
tropical storm. Ayon nga sa State Weather Bureau, hindi naapektuhan ng naturang bagyo ang karagatang nandito malapit sa Pilipinas at yung saklaw ng Philippine Area of Responsibility, ngunit nagdulot pa rin ito ng bahagyang impact sa karagatan na nasa labas naman ng monitoring domain ng ahensya habang patuloy pa rin ang pagkilos nito dyan sa Pacific Ocean. Dahil nga sa tuluyang paglayunan ng naturang sama ng panahon, wala nang anumang low pressure area na binabantayan pa ang Weather Bureau para sa posibleng pagkakabuo ng tropical cyclone sa mga susunod na araw. Patuloy naman na makakaapekto sa bansa ang high pressure area kung saan ang malawakang o kabuuang epekto ho nito ay magkakaroon ng napakainit na temperatura sa kabuuan ng ating bansa. Bagamat mananatiling makakaapekto pa rin ang mainit na panahon sa malaking parte nga ng Pilipinas, posible rin naman ang isolated rain showers at thunderstorm, dulot ng localized thunderstorm. Abangan mamaya ang data naman para naman dyan sa ating heat index mamaya lamang. Sa ibang balita naman, kinumpirma ni Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na nakaranas ng pressurization issue ang PAL Express flight nagbumiyahe mula Dumaguete patungong Maynila noong linggo ng hapon. Bilang pag-iingat, nagdeklara ng emergency ang flight crew at inilihis ang eroplano patungo sa Iloilo International Airport kung saan ligtas naman itong nakalapag bandang alas 4:27 ng hapon. Ligtas ding nakababa ang lahat ng 175 pasahero na sakay ng eroplano, kabilang ang 3 sanggol. Ilang pasahero ang humiling din ng medical assistance at agad namang nabigyan ng atensyong medikal ng mga personnel sa paliparan. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng kagawaran dito at minomonitor ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang sitwasyon. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa airline companies para sa karagdagang detalye. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, meron na tayong 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines na ang pananatili sa karagatan o ang katatagan ng kalayaan sa Indo-Pacific region ay isa sa mga pangunahing target na muling pag-arangkada ng Balikatan Exercise 2026. Ngayong araw mga kabombo, 20 ng Abril, ay nagsimula ng muli ang pinakamalaking military simulation dito sa ating bansa na nilalaukan ng nasa 17,000 military personnel mula yan sa iba't ibang kabahaging bansa ng naturang event. Ayon nga kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, isa sa mga layunin ng malaking military exercises ay ang masiguro na mananatiling matatag ang Indo-Pacific sa tulong na rin ng mga nagkakaisang puwersa mula sa iba't ibang bansa na ang pangunahing nilalayon ay mapanatili ang kaayusan at katatagan ng rehiyon. Patuloy dito mga kabombo ang pagpapatunay na pakikilahok ng mga naturang bansa tulad na lamang ng Japan, Canada, Australia at New Zealand na pawang bansang nasa ilalim ng Indo-Pacific region. Kagibat nito mga kabombo ang pagsasabay at mga aktibidad na paglahok ng iba't ibang puwersa sa pagsasanay sa ilang katubigan ng naturang rehiyon tulad na lamang ng mga karagatan malapit sa Taiwan Strait at Bajo de Masinloc. Ayon kay Padilla, nakahanda na ang assets ng mga kalahok na mga bansa para naman sa pagsasagawa ng iba't ibang military simulations. Ilan dito ay nakatakdang isagawa sa maritime domain ng Pilipinas. Sa kabilang banda, hanggang 17 iba pang mga bansa ang makikibahagi rin sa International Observer Program ng 41st iteration ng exercise Balikatan. Ito naman ang unang pagkakataon mga kabombo na magdi-deploy ang bansang Japan ng daan-daang sundalo mula sa aktibidad dito sa Pilipinas matapos nga ang panahon ng World War II kung saan ay naging matindi ang presensya ng mga Japanese soldier dito sa Pilipinas. Iniulat naman ng US State Department ang nakatakdang pagtatatag ng United States at ng Pilipinas ng 4,000 hectare na industrial hub. Ito ay kasunod po ng pagsasama ng Pilipinas sa Pax Silica, isang inisyatiba na pinangungunahan ng
Washington o ng US para makakuha ng sapat na artificial intelligence at semiconductor supply chains. Ayon sa Amerika, ang naturang initiative ay isa sa mga pangunahing economic statecraft strategy ng Trump administration upang hindi lamang ito umaasa sa mga bansang itinuturing ng US bilang rivals o kalaban. Target nitong patatagin ang kooperasyon ng Amerika sa mga bansang kinikilala nito bilang allied partners. Ang Pilipinas ang ika-13 bansa na pumirma sa Pax Silica. Sa ilalim ng naturang programa, target nito na mapalakas ang supply chain para sa semiconductor at iba pang critical minerals habang pinapalawak ang produksyon at manufacturing, gayon din ang data infrastructure. Kabilang sa iba pang mga signatory ay ang Australia, Finland, India, Qatar, South Korea at Singapore. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa puntong ito, kumuha po muna tayo ng mga karagdagang report. Si Pangulong Bongbong Marcos magpapadala ng high-level team para sa pagpapauwi kay dating Congressman Elizalde Co mula sa Czech Republic. Kaugnay yan, may nakalap pang report si Bongbong Isa Cotonera. Inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Justice at Department of Foreign Affairs na pangunahan ang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Czech Republic kaugnay ng pagpapawi sa bansa kay dating ako Bicol Representative na si Zaldico na iniulat na naaresto sa Prague. Ayon sa Pangulo, nananatili sa kustodiya ng Czech authorities ang dating mambabatas habang isinasagawa ang mga kinakailangang proseso para sa kanyang posibleng pagpapabalik sa Pilipinas. Taliwas ito sa naunang pahayag ng dating presidential spokesperson Harry Roque na nagsabing wala umano si Ko sa Czech Republic. Dagdag pa niya, nakikipag-ugnayan na ang pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Justice at Department of Foreign Affairs upang matiyak na nasusunod ang tamang legal na hakbang kabilang ang mga umiiral na kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa. Nilinaw din ng Pangulo na ang proseso ng pagpapauwi ay hindi agarang maisasagawa dahil kinakailangan itong dumaan sa tamang legal na proseso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nananatili po siya sa kustodiya ng Czech Republic at isinasagawa natin ang lahat ng mga kinakailangang hakbang para sa kanyang pagbalik dito sa Pilipinas. Inutusan ko ang Department of Justice kasama ang Department of Foreign Affairs na pangunahan ang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Czech Republic upang matiyak na maayos at naayon sa proseso ang lahat ng kinakailangan. Magpapadala rin ng high-level coordination team upang tutukan ito. Mantala, personal na sinuri rin ng Pangulo ang implementasyon ng Service Contracting Program ng Department of Transportation sa Araneta Center Bus Terminal sa Cubao, Quezon City ngayong araw. Kasama niyang nag-inspeksyon ay si Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez at Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Vigor Mendoza. Ang Service Contracting Program ay nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga operator ng public utility vehicles kapalit ng pagsunod sa itinakdang ruta, sapat na biyahe at pagbibigay ng diskwento sa pamasahe. Sakop ng programa ang mga jeepney, UV Express at bus sa mahigit 500 ruta sa Metro Manila at ilang pangunahing rehiyon. Layunin nitong mapanatili ang operasyon ng mga sasakyan at mapagaan ang gastusin ng mga commuter sa gitna yan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon sa punong ehekutibo, magpapatuloy ang suporta ng pamahalaan hanggat nanatiling mataas ang presyo ng langis na may kaugnayan sa tensyon sa gitnang silangan. Tinataya nga abot sa 20,000 na mga sasakyan ang lalahok sa programa. Mula sa Malacanang, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Umaabot sa 42 antas ng sentigrado ang naitatala dito sa heat index
partikular ho dyan sa Sangli Point sa Cavite para sa araw na ito ayon yan sa State Weather Bureau. Pinapakita natin sa ating data sa screen ang ilan ho sa mga lugar ng mga pangunahing makakaranas ng napakainit na temperatura. Sa danger level na ito mga kabombo, yung binanggit natin, yung Sangli Point sa Cavite na nangangahulugang mataas ang posibilidad ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke kung magtatagal na mabibilad sa sikat ng araw. Kasama rin sa 10 mga pangunahing lugar na may pinakamataas na heat index para sa araw na ito ang probinsya ng Bulacan. Partikular ho dyan sa San Ildefonso na posibleng makapagtala ng 41 degrees Celsius at yung mga kasunod na area ay kagaya ho ng Cagayan, Palawan, Davao, Cotabato, Pasay at Zamboanga ay maaari namang makapagtala ng nasa 39 degrees Celsius hanggang 41 degrees Celsius. Bagamat sa data ay itinala na 40 degrees Celsius, posible umanong magkaroon ng pagbabago lalo ng pagsapit ng peak hour at ito ay bandang alas 2 ng hapon o alas 3 ng hapon. Maliban pa rito, nagbabala rin ang mga eksperto doon sa patuloy na mainit na lagay ng panahon na dulot ho ng dry season kung saan ay mahigit 20 lugar sa bansa ang maaaring makapagtala ng danger level na antas ng init ng panahon. Kagaya ho nung naitala nung nakalipas na linggo. Sa Metro Manila, umaabot naman sa 40 degrees Celsius ang heat index at ilang lungsod na nagdulot naman ng panganib para sa kalusugan ng ilan at kahit mga bata at yung mga nakakatanda, yung mga seniors at ang outdoor workers ay lantad rin sa heat exhaustion. Palala ng ahensya, iwasan ang pagkababad ng husto sa mainit na sikat ng araw lalo na kung direkta at uminom ng sapat na tubig at magsuot din ng preskong damit upang makaiwas sa heat stroke at dehydration sa panahon ng napakainit na temperatura. Bombo International News. Inatasan ng Israeli military na gumamit ng full force o buong pwersa laban sa Lebanon sakaling malagay sa panganib ang kanilang mga tropa sa kabila pa ng umiiral na ceasefire o tigil puntukan. Ayon kay Defense Minister Israel Katz, ipinag-utos niya at ni Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Israeli Defense Forces na kumilos ng buong pwersa kabilang ang mga nasa ground at air forces para maprotektahan ang kanilang mga sundalo na nasa Lebanon mula sa anumang banta. Ipinagutos din sa Israeli military na buwagin ang anumang tinatawag na booby trap structure at kalsada na naglalagay sa kanilang mga sundalo sa panganib. Gayon din inatasan ng army na tanggalin ang mga bahay na malapit sa border na nagsisilbing outpost ng Hezbollah at banta sa komunidad ng Israelis. Ginawa ng Defense Minister ang pahayag matapos ngang mapatay ang isang sundalong Israeli nang pumasok ito sa isang booby trap building noong araw ng Biyernes sa Southern Lebanon matapos na maging epektibo ang 10 araw na ceasefire sa pagitan ng Israel at Lebanon. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, inanunsyo naman ng United States Federal Bureau of Investigation na magbibigay sila ng pabuyang $25,000 o katumbas po yan ng 1.4 million pesos para sa makapagbibigay ng impormasyon para madakip ang puganting Pilipino na si Austin Jan C. Yatco na naharap umano sa kasong child exploitation. Inisyu ang federal arrest warrant laban kay Yatco noong Enero 23 ng kasalukuyang taon ng United States District Court for the Eastern District of New York. Sa isang statement, sinabi ng FBI Dallas Field Office na sangkot si Yatco sa online exploitation ng mga minor de edad sa pagitan ng taong 2019 at 2021 bilang siya ay parte ng network na nag-ooperate sa mga gaming at online platforms. Kabilang sa kanyang mga kinakaharap ay sabwatan para sa pag-produce, pagtanggap at pamamahagi ng mga child sexual abuse material. Konektado umano si Yatco sa online group na kilala sa tawag na Greggy's Cult na ang mga miyembro ay inakusahan ng pagpunteriya sa mga vulnerableng minor de edad at presahang pinaggagawa ng mga malalaswang material na kalaunan na ibinabahagi sa grupo. Ayon pa sa FBI, dating naninirahan si Yatco sa Plano, Texas
at ngayon ay pinaniniwalaang tumakas palabas ng Amerika at posibleng nagtatago dito sa Pilipinas. Samantala, tiniyak naman ng FBI na kanilang aarestuhin si Yatco at papanugutin sa batas para mabigyang hustisya ang mga biktimang minor de edad. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang pamilya Villar nakatakdahong humarap dyan sa Department of Justice ukol naman sa reklamong kinakarap matapos sampahan ng complaint ng Securities and Exchange Commission. Ang paghahain ng counter affidavit ay inaasahan at yan ay sa kabuuan ng maghapong ito. Alamin natin ang mga kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila. Nariyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, sinaasahan ang pagdating ng pamilya Villar at ilan pang respondent sa Department of Justice ngayong araw ukol sa reklamong isinampahan ng Securities and Exchange Commission laban sa kanila. Ngayong Lunes, ika-20 ng Abril, nakatakdang isagawa ng panel prosecutor sa preliminary investigation nito sa reklamong kinakarap ng mga Villar. Ito ay matapos pagbigyan ng prosekusyon ang hiling ng mga respondents sa magkaroon ng karagdagang palugit upang makapaghain ng kontra sa Laysaya. Maalalang ihain ng Natural Commission ang reklamong market manipulation, insider trading at misleading disclosures kontra sa pamilya Villar at kumpanya. Partikular na nirereklamo ng Natural Commission ang kumpanyang Villar Land Holdings Corporation, sina dating Senador Manuel Villar Jr., Cynthia Villar, Cynthia Havares, Senator Camille Villar, Senator Mark Villar at iba pa. Naasahan ang kanilang pagdating sa Department of Justice matapos atasan ng prosekusyon na personal panumpaan ang kanilang mga kontra sa Laysay. Iniling kasi ni Senior Deputy State Prosecutor Peter Ong sa mga respondents na dito na lamang sa kagawaran manumpa o sa harap na pagdinig ng prosekusyon. Kung babalikan sa isang panayam kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, kanya binigyan din na dapat tuparin o sundin ng mga respondents ang namang direktibang nais patupad ng piskal may hawak sa reklamo. Nakaliman kasing sa iba nila panumpaan ng mga kontra sa Laysay, posible itong maituring bilang non-submission at ipaulit ang panunumpa sa harap na mismo ng prosekusyon. Ating balikan ang naging pahayag sa panayam kay Attorney Polo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. Yung counter affidavit na yon, but because it did not follow the directive by the handing project, then kailangan niyang ulitin na sumumpa sa harap ng prosecutors here. Diba? It doesn't void the actual document. It just makes it para kumbaga non-submission lang ang effect. But again, the directive is that it has to be subscribed and sworn before the prosecutors here in the DOJ. Isasagawa mamayang alas 2 ng hapon ang naturang preliminary investigation sa Department of Justice kaugnay sa nabanggit na mga reklamong kinakarap ng pamilya Villar. Sa kasalukuyang Bombo Dennis, nandito tayo ngayon mismo sa Department of Justice at inaantabayan na natin at iniintay yung pagdating ng naturang pamilya, respondent sa kaso o reklamo na isinampa ng Securities and Exchange Commission. Sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa ibang balita naman, tinutulan ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL ang panukalang muling ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakdang isagawa sa Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Ito ay para umano i-realign ng mga pondo para matugunan ang nagpapatuloy na krisis sa langis. Sa isang pahayag, sinabi ng election watchdog na ang pagpapaliban sa local elections ay nagpapakita ng malubhang banta sa mga pundasyon ng demokrasya ng bansa, kaya't dapat na agad na anyang ibasura ang naturang panukala. Ayon pa sa NAMFREL, hindi isang discretionary events o optional na kaganapan ang barangay at sangguniang kabataan elections na dapat ipagpaliban para sa kapakinabangan ng mga nasa kapangyarihan, kundi isa itong obligasyon sa konstitusyon at demokratikong karapatan ng mga mamamayang Pilipino. Iginiit din ng grupo na ang pag-divert sa mga pondo para sa paghahanda sa local elections sa iba pang serbisyo ng gobyerno ay isang tahasang gawain ng institutional sabotage. Ang pagtanggal-anya ng resources ng COMELEC para mapigilan ang halalan ay isang malinaw na paglabag sa batas sa ilalim yan ng Article 6, Section 25 ng Constitution na nagbabawal sa paglipat ng budgetary funds. Isa rin anyang mapanganib na president o batayan ang naturang hakbang para sa ekotibo na paglagpas din sa independensya ng electoral body.
Sa huli, giniit ng NAMFREL na dapat mabigyan ng karapatan ang bawat botante na pumili ng kanilang barangay at SK officials ng regular at walang pagkaantala. Matatandaan na una na nga pong ipinagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections mula Desyembre 1 ng nakalipas na taon patungo yan sa Nobyembre 2 taong kasalukuyan. Sa bisa po yan ng Republic Act No. 12232 para mapagtuunan daw yung parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa karagdagan pa nating balita, nangako ang Department of Social Welfare and Development na gagamit na sila ng digital system, yung electronic wallets na gagamitin sa pamamahagi ng ayuda sa mga hinaharap na panahon. Ayon kay Department of Social Welfare and Development spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, layunin nitong maiwasan na mahabang mga pila na nararanasan sa mga nakalipas na distribusyon ng 5,000 pisong ayuda para sa mga public utility vehicle drivers. At ipinaliwanag pa ni Dumlao na kakailanganin ang pisikal na presensya ng mga benepisaryo sa unang pamamahagi upang matiyak na tamang tao ang mapupuntahan ng naturang tulong. Matatandang isang motorcycle taxi driver ang nasawi habang naghihintay ng ayuda dyan sa Quezon Memorial Circle, bagay na nag-udyok sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development na magpaabot ng tulong sa pamilya ng biktima. Kasabay nito mga kabombo, iniimbestigahan na rin ng ahensya kung sino at ano ang mga rason kaya nangyari ang naturang insidente sa distribusyon ng ayuda para sa mga benepisaryo. Sa harap ng mga kontrobersiya, mga kabombo, ginigit naman ng kanilang tanggapan na ang paggamit ng digital system ay makakatulong na mapabilis, maayos at ligtas ang pamamahagi ng ayuda at maiiwasan din ang mga aberya at trahedya sa karanasan ng nakalipas na mga panahon ng distribusyon. Pa po tayo ng karagdagang report. Ang National Police Commission agad na nagsagawa ng investigasyon sa police driver ng PNP Coaster na biglang sumingit daw sa EDSA busway. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Ipinatawag na sa National Police Commission o NAPOLCOM ang pulis na driver ng coaster, ganon din ang bus driver na kanyang nasagi sa EDSA bus lane. Pinangunahan ni Attorney Rafael Vicente Calinisan, ang Vice Chairperson at Executive Officer ng National Police Commission, ang pagpapatawag kay Jesse Solidad, ang driver ng bus, ganon din kay Police Chief Master Sergeant Jennifer Bredico. Ikwinento ni Solidad na bigla ito sa insidente kung saan pinagbabayad siya ng pulis na nakasagi sa kanya at hinihingi pa ang lisensya, subalit nagmatigas ito at sinabing hintayin na lamang ang mga investigador ng Traffic Division. Sabi ko po sa kanya, hindi ko po ibibigay hanggat wala pong dumadating na enforcer. Hinintay ko lang po na may dumating po na enforcer, saka po ako lumabas ng bus. Tapos po, pagkatapos po dun sa pagkabanggaan po na yun, dinala po kami ng traffic ng MNTE sa Traffic Bureau. Sa panig naman ng pulis na si Master Sergeant Jennifer Bredico, na humingi ito ng pasensya at inamin niya na bahagyang nagkamali siya dahil ang coaster na kanyang minamaneho ay ginagamit sa libreng sakay ng gobyerno. Inaamin ko na mali yung pagka-swerving ng sasakyan na yung coaster ng PNP papunta sa kaliwa. Ang sa akin lang naman po ay kukuha lang po ako ng mga pasahero kasi po nakatasking po ako sa libreng sakay nung araw na yan na programa po ng DOTR. Tiniyak naman ni Calinisan na kanilang imbestigahan ang lahat ng anggulo at kanyang papanugutin ang mga nasangkot na pulis. Sa ngayon ay pansamantalang tinanggal sa pwesto ang mga sangkot na pulis at inilipat ang ito sa Admin Holding Section. Magmaniobra sa ibang lugar sa EDSA para makapasok ka ng simpleng-simple sa next lane. Hindi yung 4 lanes ang ikakat mo. Mas pwede ba yon o talagang obligado ka? These are questions which the answers are very obvious. So, I will not be simplistic in saying na bawal, hindi pwede. Pero these are common sense
questions with common sense answers. So that's why, to me, unacceptable tong incidenting ito. Unacceptable. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa puntong ito, kuha tayo ng mga update dyan sa ilang aktibidad sa mataas na kapulungan ng Kongreso, pati na yung iba pa mga kaganapan, lalo na itong tungkol sa usapin ng produktong petrolyo na nanggagaling sa gitnang silangan. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines na problema pa rin ng Pilipinas ang supply ng langis. Ilang linggo na sumiklab ang digmaan sa Middle East at kawalan pa rin ng konkretong pag-uusap sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng negosasyon sa dalawang bansa, ngunit nananatiling sarado pa rin ang Strait of Hormuz na siyang pangunahing daan ng pinagkukunan ng supply ng langis sa gitnang silangan. Kumpiyansa naman si Gatchalian na umuusad ang pag-uusap patungo sa tigil putukan o pagtatapos ng digmaan. Ngunit magtutuloy-tuloy aniyang peace talks ng Estados Unidos at Iran, maaaring magbukas ang Strait of Hormuz at magkaroon na rin ng pagbaba sa presyo ng langis sa bansa. Ngunit sa kabila nito, hanggat hindi nagbubukas ang naturang daanan ng mga barko, nananatiling suliranin ng Pilipinas ang pagkukunan ng supply ng langis. Pakinggan natin si Senator Sherwin Gatchalian. Well, ngayon meron pa rin tayong problema pagdating sa supply. Dahil pa-normalize pa lang yung situation sa Middle East at doon sa huling pagdinig namin, ang supply natin on the average ay 50 days. Pero inaasahan natin na magiging mas mabuti na yung kondisyon dahil nabasa ko this morning na yung Strait of Hormuz ay bubuksan na habang may ceasefire. At ang kagandahan rin nitong dalawang bansa, Iran at Amerika nag-uusap at nakita ko sa interview ni President Trump, parang positive siya. So tingin ko mayroon talagang sincere efforts na mag-usap at itigil na ang putukan. Pag ganun mangyari, bubuksan ng Strait of Hormuz, magkakaroon na tayo tuloy-tuloy na supply at bababa na ang presyo ng. Matatandaan, Bombo Dennis, Bombo Ever, na sa huling pagdinig sa Senado, kinumpirma ni Department of Energy Secretary Sharon Garin ang pagbili ng Pilipinas ng tinatayang 1 million bariles ng langis sa halagang 12 billion peso, kung saan dumating na umano ang paunang batch nito sa bansa at inaasahang darating naman ang pangalawang natitirang batch ngayong linggo. Ipinaliwanag naman ng kalihim na halos 5 araw lamang ang nadagdag nito sa kasalukuyang supply ng langis sa bansa. Sa kabila nito, tiniyak ni Garin na tuloy-tuloy ang hakbang na ginagawa ng ahensya upang magkaroon ng karagdagang supply ang bansa. Kabilang na dito ang nauna ng iminungkahing government-to-government approach upang mapabilis ang negosasyon sa ilang bansa na maaaring maging alternatibong mapagkukunan ng supply ng langis. Pakinggan naman natin Secretary Sharon Garin ng Department of Energy. So the 1 million barrels is 159 million liters, which is good for 5 days for the entire country of diesel. Kaugnay nito, aminado si Gatchalian na nagkaroon siya ng pagkabahala sa naging aksyon ng mga ahensya dahil sa kawalan ng contingency plan sa mga naunang pagdinig ng Senado sa kasagsagan ng krisis ng langis sa bansa. Importante aniya sa ganitong sitwasyon ay handa ang gobyerno at may konkretong plano lalo na kung sakaling lumala ang sitwasyon. Dahil dito, binigyan din ni Gatchalian ang kahalagahan ng pangmatagalang solusyon sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa. Kabilang sa mga hakbang iminungkahi ng senador ay ang pagpapataas ng buffering stocks ng bansa at paghahanap ng alternatibong mapagkukunan ng supply ng langis upang hindi na nakaasa ang Pilipinas sa Middle East. Muli, pakinggan natin si Senator Sherwin Gatchalian. Dapat natin pag-isipan in the future kung paano natin palakihin ang local inventaryo natin. Sa ganun punto, marami tayong dapat pag-isipan para kung may tumama na ganito, handa tayo palagi. Isa na dyan yung local inventory natin. Isa na dito kung saan tayo bumibili. Hindi na tayo pwedeng isa lang ang binibilan natin, Middle East. Dahil kung may mangyari sa Middle East, problematic tayo. Mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Muli naman pong magkakasa ng 3 araw na transport strike ang grupong Manibela bukas, araw ng Martes,
Sa gitna po yan ng patuloy na pasanin ng mga tsuper bunsod ng krisis sa langis. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, magsasagawa sila ng panibagong strike para kalampagin ang pamahalaan sa pagkolekta ng excise tax at exploitation umano sa taong bayan. Ipinananawagan niyang itigil na ang pag-aabuso at pag-aaksaya ng pera. Anya dapat na isulong ng mga otoridad ang 50 pesos hanggang 60 pesos kada litro dahil ito ang tunay na presyo ng petrolyo at binayaran para sa oil shipments. Binigyang diin din ni Valbuena na dapat nang tanggalin ang excise tax at value-added tax sa diesel at gasoline dahil sa patuloy na pagkolekta ng anyay mataas at labis na buwis. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Kulang pa rin umano ang mga naganap na bawas presyo sa mga produktong petrolyo at ang inaasahang rollback bukas kung saan ay kung ihahambing ito sa halaga bago sumiklab ang giyera sa gitnang silangan ay malayong malayo. Ito ang nabiginigyang diin. Itong si Modi Floranda, National President ng grupong pinagkaisang samahan ng Tsuper at Operators Nationwide o Piston sa harap na rin ng tigil pasada at protesta na isinasagawa sa kanilang kanilang mga lugar ng iba't ibang grupo kabilang ng kanilang panig. Ayon nga kay Floranda, ilang grupo at hanggang sa ngayon ay nasa 200 pesos lamang ang kinikita ng kanilang mga kasamahan na kapareho nilang tsuper sa loob ng 18 oras na pamamasada, dulot pa rin ang mataas na presyo ng krudo at mababa naman ang halaga ng pamasahe o bayad mula sa mga pasahero. Sa tala ng industriya, umabot mga kabombo sa 80 pesos ang kada litro ng diesel noong Marso ng taong kasalukuyan, bunga ng tensyon sa Middle East na nagdulot naman ng pagtaas ng presyo sa pandaigdigang merkado. Bagamat may rollback ngayong Abril, malayo pa rin umano ang antas nito kumpara doon sa panahon bago pa ang pagsiklab ng digmaan. Dahil dito ay ginigit ng grupong Piston na hindi sapat ang mga pansamantalang solusyon kagaya ng fuel subsidies at service contracting, at nananawagan sila sa pamahalaan ng makabuluhang hakbang mula sa ating gobyerno. At mula 15 ng Abril hanggang 17 ng taong kasalukuyan ay nakatakdang magsagawa ng nationwide transport strike ang grupo ng kinabibilangan ni Floranda at maging ang panig ng Manibela upang ipahayag ang kanilang pagtutol sa mataas na presyo ng langis at ang panawagan na rin para sa mas mataas na makatarungan din na halaga ng rollback. Inaasahan mga kabombo malawakang epekto sa biyahe ng mga commuters sa Metro Manila at mga karatig na rehiyon habang patuloy pa rin ang kanilang pag-iit at ng mga tsuper sa kanilang panawagan para naman sa pangmatagalang solusyon dito sa krisis sa transportasyon. Pansamantala pong isasara at ipagbabawal ang pangingisda sa ilang parte ng katubigan ng Subic, Zambales sa loob po yan ng 11 araw simula ngayong Lunes. Ito ay kasabay na rin po ng isinasagawang serye ng maritime at air defense drills ng Puwersa ng Pilipinas at Amerika sa ilalim ng taunang balikatan exercises. Kaugnay nito, inaabisuhan po ang mga mangingisda at lahat ng mga sasakyang pandagat na dumaraan sa Subic Bay na gawin ang precautionary measures dahil strikto pong ipatutupad ang safety protocols para masiguro na rin ang kaligtasan ng paglalayag ng civilian at commercial ship sa kabuuan ng pagsasanay. Ayon kay Commander Ephraim Jason Diciano, ang head ng Philippine Coast Guard Station sa probinsya, na ipalam na umano nila sa mga grupo po ng mga mangingisda at lahat ng stakeholders na ipabatid din ang impormasyon sa kanilang mga kasamahan nang ilabas ang notice mula sa kanilang headquarters noong nakalipas na buwan. Muli rin silang pinaalalahanan noong araw ng Sabado o 2 araw bago ang pagsisimula ng naturang pagsasanay. Samantala sa panig naman po ng ilang grupo ng mangingisda, binigyang diin ng grupong Pamalakaya ang kanilang mariing pagtutol sa balikatan exercises. Ayon kay Pamalakaya Vice Chair Ronel Arambulo, hindi deserve ng mangingisdang Pilipino na pagbawalan mula sa kanilang kabuhayan, lalo na ngayon sa gitna ng krisis sa langis dulot ng agresyon ng Amerika at Israel sa gitnang silangan. Kaugnay nito, nanawagan ng grupo ng transparency sa ginastos para sa naturang pagsasanay at sinabing ang kaban ng bayan, partikular na ang konektado sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program, ay dapat na ilaan para sa social services. At
Mga kabombo, mga Kastar Nation, tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Sa pagkakataong ito, dadako na ho tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Ito, unahin natin mga kabombo, mga Kastar Nation, ang ulat mula ho dyan sa bahagi ng Negros Island. 19 na New People's Army members ang nasawi sa enkwentro sa bayan ng Tuboso, Negros Occidental, at yung most wanted na miyembro ng naturang grupo o leader pa man din na si Arnel Tapang na may patong ho na 1 milyong piso kasama sa mga naitalang binawian ng buhay. May balita ang Bombo Radio Bacolod. Umabot sa tinatayang 19 na miyembro ng New People's Army ang napatay sa engkwentro laban sa militar sa barangay Salamanca, Tuboso, Negros Occidental. Ang sagupaan ay nagsimula alas 3:58 kahapon na madaling araw at nagtagal hanggang kahapon ng hapon. Ayon kay Lieutenant Colonel Eric Alfonso, Commanding Officer ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army, may impormasyon na kabilang sa napatay si Arnel Tapang ang most wanted NPA member na mayroong patong sa ulo na 1 million pesos. Roger Pabiliar Itapang alias Chong. Actually, siya yung tumatayong commanding officer ng teroristang grupo dito sa Northern Negros. Siya po yung tumatayong leader. Nahulog sa fish pond ang mga bangkay kaya medyo natagalan ang retrieval operation. Sa ngayon, may 9 na mga baril ang na-retrieve sa encounter site. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay First Lieutenant Fevy Fajardo, Civil Military Officer ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army, may isang sundalo naman na nasugatan na agad namang nabigyan ng paunang lunas at sa ngayon ay ginagamot na sa ospital. Umabot sa 653 na individual o 168 na pamilya ang kabuang lumikas mula sa Sitio Dawis at Sitio Katubig, Barangay Udtungan, Sitio Pantalan, Barangay San Jose at Sitio Plariding, Barangay Salamanca, na sa ngayon ay nasa Udtungan Elementary School, Torel Elementary School, San Jose Elementary School at Labi-Labi Elementary School. Paalala ni Tuboso Municipal Mayor Richard Hawoko sa mga residente na sa kagayang mga sagupaan ay agad na lumikas sa malayo at safe na lugar at huwag munang bumalik hanggat walang pang-abiso ng militar. Mula rito sa bayan ng Tuboso, ito si Bombo Macy of Famen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang grupong Pisto naman dyan sa May Bicol, inanunsyo ang 2 araw na tigil pasada simula bukas hanggang sa Miyerkules. Kaugnayan, kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pagulat ng Bombo Radio Legazpi. Muling magsasagawa ng 2 araw na tigil pasada ang Piston Bicol. Kaugnay pa rin ang kanilang mga panawagan sa pamahalaan sa gitna pa rin ng nararanasang krisis sa bansa. Ayon kay Condor Piston Bicol President Ramon Rescovilla sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na magsisimula ang naturang transport strike bukas alas 6 ng umaga Abril 21 hanggang alas 6 ng gabi sa Abril 22. Paliwanag ng opisyal na layunin nito na ipanawagan ng pagkakaroon ng pangmatagalan na solusyon sa mataas na presyo ng langis na nakakaapekto sa kabuhayan ng mga nasa sektor ng transportasyon. Anya, walang silbi ang mga papogi na ayuda ng pamahalaan, lalo pat hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito nakakarating sa mga jeepney drivers. Mas mainam umano na mapababa na lamang ang presyo ng langis upang ang lahat ay makinabang. Sinabi ni Rescovilla na nakausap na niya ang mga transport groups sa Albay, Iriga City at Libmanan, Camarines Sur na nagpahayag naman ng suporta. Inaasahan na nasa 75% hanggang 80% na mapaparelisa ang transportasyon bukas sa buong rehiyong Bicol. Mga papuging ginagawa ng gobyerno ni Marcos na kung saan ang kahagadan namin ito nga na ibalik sa 65 ang presyo ng produktong petrolyo na kung saan para lahat ito ay makinabang, maging ang ating mga magsasaka, mangingisda at ating mga mamamayan ay makinabang pag ibinaba ang presyo ng produktong petrolyo. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa Soc Sargent Region, ang Jensen Transport Federation may mga panawagan ng mas sustainable umano ng mga programa sa gobyerno at yung service contracting sinusulong bilang alternatibo. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Johnson.
Pinuna ni Orly Sabilita, ang chairman ng Jansan Federation of Transport Cooperative, ang kasalukuyang fuel subsidy ng pamahalaan na aniya ay hindi sapat at pansamantala lamang ang epekto sa patuloy na krisis sa sektor ng transportasyon. Ayon sa kanya, ang cash assistant na kagaya ng 5,000 pesos ay hindi tunay na nakakasagot sa lumalalang gastusin ng mga driver at operator at mistulang band-aid solusyon lamang na pansamantalang ginhawa ngunit hindi pangmatagalang solusyon. Giit pa nito, panahon na para mas tutukan ng pamahalaan ang mas epektibo at sustainable na mga programa katulad ng service contracting program na maaaring makapagbigay ng mas direkta at sistematikong suporta sa mga transport worker. Sa kabila nito, inamin din ng transport leader na may mga hamon pa sa pagpapatupad ng naturang programa dahil sa hindi kumpletong guidelines at mabagal na proseso mula sa mga ahensya ng gobyerno. Dahil dito, nanawagan ang transport group sa national government na maghanap ng mas konkretong solusyon sa halip na puro pansamantalang ayuda upang maiwasan ang paulit-ulit na problema sa sektor at matulungan ng mga operator at commuter sa pangmatagalang panahon. These are just band-aid solutions. Yung fuel subsidy na 5,000, yung AX na 5,000. These are just band-aid solutions. Actually, yung service contracting program, yun yung tinitingnan namin na medyo long term, kung aabot talaga ng 3 buwan. Opo. Ang problema is hindi pa po lumalabas yung guidelines. May issue pa doon sa paggamit ng GPS. And ang dami pa pong dapat ayusin na sistema ng LTFRB regarding doon sa monitoring. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jansan. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang inaabangan naman po na religious event na Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag sa lalawigan ng Pangasinan, planchado na. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Dagupan. Planchado na ang incident management team na binuo ng lokal na pamahalaan ng Manaoag dito sa lalawigan ng Pangasinan para sa nalalapit na Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag sa araw ng Miyerkules. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Carlito Hernando, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, binanggit niya na araw-araw silang nagsasagawa ng pagpupulong kasama si Manaoag Mayor Jeremy Docming Rosario na aktibong sinusubaybayan ang mga presentasyon at plano ng bawat grupo. Aniya, sinunod nila ang lahat ng nasa incident command system para tiyakin ang maayos na pagdraos ng 100 taong pagdiriwang ng koronasyon ng mahal na Birhena. Pagbabahagi nito na hindi lamang regional o pambansa ang kaganapan, kundi pati na rin ang international dahil dadagsain ito ng milyong-milyong deboto mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Inaasahan din na dadalo sa kaganapan ang mga matataas na opisyal ng bansa. Kabilang na nga rito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte kasama ng mga senador, provincial officials, kongresista at lahat ng alkalde ng lalawigan, maging ang ilang mga pari at obispo ng simbahang Katoliko. Kaugnay nito, inilatag na rin sa Office of Civil Defense ang mga plano ng grupo para sa maayos na koordinasyon ng bawat departamento at ahensya na mangangasiwa sa kapayapaan, seguridad at kaligtasan ng publiko. Ang incident management team ay binuo ng 3 dibisyon, ang Division Alpha, Division Bravo at Division Charlie na kinabibilangan ng Task Force Security, Task Force Fire Suppression at Task Force Search and Rescue or Retrieval. Inihayag din na green and go na ang lahat, bagamat mayroon pang mga huling pag-aayos na gagawin bago ang petsa ng koronasyon. Nagkaroon na kami ng final planning meeting and send off ng ating mga IMT members and blessing na rin ng aming mga resources na gagamitin para sa Centennial Coronation activity na talagang tinuturing namin na hindi lang regional, hindi lang national, pero international. Bakit? May mga siguradong darating tayong mga bisita, mga galing ibang bansa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Resida nag-uulat
This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito naman si former Representative Saldico, marami raw mapagpipili ang remedyo upang mapigilan ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Alamin natin ang mga impormasyon na yan, nakalap ng Bombo Radio Iloilo. Ipinaliwanag ng isang abogado na habang nagsisikap ang pamahalaan ng Pilipinas na maibalik si former Ako Bicol Representative Saldico mula sa Czech Republic, mayroon ding mga opsyon ng kampo ng dating kongresista upang mapigilan ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Ayon kay Attorney Kaiser Cordero, ang CEO at founding partner ng Cordero na Associates at isa rin sa naging legal counsel ni dating Negros Oriental, Representative Arnolfo Arnie Taves Jr., sinabi niya na marami siyang nakikitang mga remedyo sa ilalim ng umiiral na international laws na maaaring gamitin ng kampo ni Ko. Isa sa manabanggit niya ay ang posibleng pag-apply ng dating kongresista para sa asylum. Ayon sa kanya, ang isang asylum seeker or refugee ay hindi maaaring ilipat sa bansang humihiling nito dahil sa prinsipyong nakapaloob sa customary international law kung saan parehong kabilang ang Pilipinas at Czech Republic. Sa principle of non-refoulement, ang tuntunin ay hindi maaaring ibalik, paalisin o i-extradite ang isang asylum seeker sa bansa kung saan siya natatakot na usigin. Dagdag pa ni Cordero, kung hihiling ang kampo ni Ko ng asylum upang siya ay maideklara ang refugee, ang maaring gamiting batayan ay ang kanyang takot sa persecution. Nabati din na ang proseso ng administrative deportation ay magpapatuloy lamang matapos ang asylum proceedings, kabilang ang paghihintay sa desisyon ng Czech Interior Ministry kung tatanggapin o tatanggihan ang aplikasyon, pati na rin ang anumang apela sa korte. Asylum procedure is preliminary to being declared to be a protected citizen, no, arising from your application as an asylum seeker. The status of a refugee is again governed by existing protocols and existing customary international law, which Philippines, of course, is a state party, no? Also the Czech Republic. So the moment a citizen of a state party applies for an asylum, automatic, no? We have a principle of non-refoulement. Si Attorney Kaiser Cordero. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ang Student Council Alliance of the Philippines naman nanawagan ng konsultasyon sa mga mag-aaral hinggil sa optional online classes. May update pa dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi pa nakatatanggap ng tugon ng Student Council Alliance of the Philippines o SCAP sa kanilang petisyon na ipinadala sa Department of Education at DepEd at Commission on Higher Education at CHED. Ang naturang petisyon ay kumwekwestiyon sa ipinapatupadan na 100% optional online classes bilang tugon sa lumalalang krisis sa langis sa enerhiya sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio kay Angela Diamartin, ang National Chairperson ng SCAP, binigyang diin niya na dapat munang konsultahin ng dalawang ahensya ang mga kabataang mag-aaral bago ipatupad ang nasabing polisiya sa panahon ng krisis. Ayon kay Diamartin, mas makabubuti kung magsasagawa muna ng survey ang mga ahensya upang malaman ang kagustuhan ng mga mag-aaral imbes na sila lamang ang magtakda ng patakaran. Who bears the burden of the energy crisis po, di ba? At yung isang problema pong nakikita namin ay yun nga po yung panawagan na mag-shift to 100% online learning. At sa memo ng CHED ay walang klarong mandato kung paano ng gobyerno o ng mga institusyon natin susuportahan ang ating mga estudyante at kanilang mga pamilya. Kaya ang panawagan namin na hindi dapat one size fits all na 100% shift to online learning. Si Angela Diamartin, ang National Chairperson Student Council Alliance of the Philippines o SCAP. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo sa Central Visayas, ang bahagi po ng Cebu na balot ng haze at dry season at polusyon.
itinuturong sanhi nito. May balita ang Bombo Radio Cebu. Nabalot ng haze o manipis na ulap ang iba't ibang bahagi ng Cebu na inuugnay sa kombinasyon ng mataas na temperatura, matinding init at kawalan ng ulan at pagtaas ng polusyon sa hangin. Ipinaliwanag ni Engineer Oscar Tabada, dating Visayas Director ng Pag-asa, na normal ang ganitong kondisyon tuwing tag-init o dry season kung kailan halos walang ulan at tumataas ang temperatura. Dahil dito, mas nagiging kapansin-pansin ang haze, lalo na sa mga urban na lugar tulad ng Cebu. Sa panayam ng Bombo Radio News Team, sinabi niya na tuwing Abril at Mayo, karaniwang tumataas ang temperatura habang bumababa ang ulan na nagre-resulta sa pag-ipon ng mga pollutant tulad ng usok mula sa sasakyan, sigarilyo at iba pang pinagmumula ng polusyon sa kapaligiran. Ipinaliwanag din niya na ang maliliit na partikulo o alikabok sa hangin ay hindi agad na iaakyat sa mas mataas na bahagi ng atmosfera dahil sa mahina at mabagal na paggalaw ng hangin. Dahil dito, nananatili ang mga ito sa mababang antas at nagmumugang haze o manipis na ulap. Dagdag pa nito, ang kawalan ng ulan ay pumipigil sa natural na paglilinis ng hangin dahil walang sapat na pag-ulan na maaaring maghugas o magpababa ng mga pollutant sa lupa. Dahil dito, patuloy na bumababa ang kalidad ng hangin sa iilang lugar, kabilang ang Cebu City at iba pang bahagi ng Central Visayas. Binanggit din ni Tabada na kahit may hanging amihan, hindi ito sapat ang lakas upang ikalat ang naipong polusyon, kaya nanatiling makapal ang hangin lalo na sa gabi at madaling araw. Dahil dito, hinikayat niya ang publiko na mag-ingat, lalo na ang mga may sakit sa baga tulad ng hika at umiwas sa mga aktibidad na nakakadagdag ng polusyon sa hangin. Nagbabala rin siya na kung mapapatuloy ang mainit na panahon at kakulangan ng ulan, posibleng lalo pang lumala ang haze sa mga sumusunod na araw. Dito sa Cebu ngayon, we have experienced a very dry. So, we have experienced haze during morning and also in the afternoon dahil sa mga sulog, maraming mga pollutants dahil sa itong mga factories o sasakyan, nagka-contribute yan, magkaroon tayo sa tinawag na haze. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Nathaniel Sandoval. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Aring tunghayaan ang ating mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Yan naman mga kabombo, dyan sa bahagi ng Mindanao, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan. Mapapakinggan na, mapapanood pa. Sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kung kayo naman ho ay nasa bahagi ng Caraga Region, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Samantala sa area ng Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jensan. At doon sa mga Ilonggo speaking sa parte po ng Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, garin pang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Prayer for Peace in Union with the Prayer Vigil for Peace led by Pope Leo XIV. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned,
and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Award bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikad sa takna siningilaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hovera. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Aton ini ay pagkigangutan ang tagapamaba ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ini may kantanan man sa sining pahayag sa alkalde na angot karon sa sining pagpalabot man sa mensahe sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives nga inisilaya ang hindi magpakigbahin sa sining nationwide transport strike. So butsilingon sining hindi mapiktuhan ang syudad kag syudad sa Iloilo or lakip na sinadri sa bahin man sa probinsya. No, kay ti syempre ang mga kauturan naton from province of Iloilo, kalaba may mga kauturan kita na nga nagatrabaho man diri sa syudad mo. So munang isa sa mga concern wala sang sakyan. So ining alliance nagpapabutyag nga hindi sila magpakigbahin sa sining transport strike. Kagiban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga impormasyon kaupod naman sa bahin sang city government. Ining may kangtanan man karon mga kasimanwa, i-check man naton with Ma'am Joy Gursal ang impormasyon may kantanan sa sining mga proyekto no sa syudad sa Iloilo. Miss Joy, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Aray sa udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Nakita na Idri, Ma'am Joy, may kantanan sa sining pagkigangot sa alliance sa transport sa kaya Mayor Inday Raisa kagagin pabalo siya nga isang dapat kabalakan kay hindi magpakigbahin ining alyansa sa mga transport cooperatives sa panigayunon sining nationwide transport strike buwas sining adlaw. Sa nagligid nga semana, Bombo Cham, ginpatawag ni Mayor ang aton nga transport sector, no? Aton nga Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated. Kag ini nga alliance ginabubusan sang mas sobrang 11, I think 11 no cooperatives diri sa Western Visayas or diri sa Iloilo. And confirm nila sa alkalde kag naghatag sila sang assurance sa alkalde kay isama sa mga niistoryahan ang patigayonon nga transport strike buwas nga adlaw April 21, 2026. And ginkumpirmar sang sini nga mga kooperatiba kag mga corporations nga hindi sila mag-upod sa pagapatigayonon nga transport strike no diri sa aton sa Iloilo kag magabiyahe sila bosilingon nga hindi tanto maapektuhan ang biyahe diri sa aton so way sang dapat kabalakan ang aton sini nga mga commuters buwas iyang adlaw. All right, so managahatag sila bala kung they will operate sa normal capacity nila or may mga
adjustments man sila. Bangon man ngati di man malipod sa ibalo sa mga kamumuno nato na pisar nga mayara sa or duwa na kasimana nga mayara sa rollback sa presyo sang gatong, may mga ayuda man from city government. Normal capacity ang ma-operate buwas, may ara nga gindugang ang Transport Alliance, Ma'am Joy? Ang ila subong nga pagbiyahe actually hindi pa mahambal nga normal, no? Kay ang ilang biyahe, ang operations ng ilang modernized unit before March 1, 2026, dira sa mga 80 to 90%. At subong nagnubo ini sa 60% because ni sang pagsaka sa mga petroleum products. Kag ang sini nga mga iban nga mga ruta, mga 10 to 50% no ang pagbiyahe. But I think nagaamat-amat naman balik no sa dugang ang ilang units kay do nagaamat-amat naman nubo ang aton nga bili sa mga petroleum products. Pero tamaan pa ni kalayo Bombo Cham sa sitwasyon no before March 1, before to nga nag-away, may conflict ang dito sa Middle East no. So but ang assurance nila nga hindi maapektuhan ang transport diri or ang transportasyon diri sa aton sa Iloilo, particularly diri sa syudad sa Iloilo. All right, so sure na inaiabwas nga may mga biyahe sini nga mga modernized sa jeepney sa mga dalanon diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. On the other hand, Ma'am Joy, i-grab ko na lang opportunity no nga makapangon sa iyo kag makakuha sa nga update kay last week updan ni Mayor Inday si DPWH Secretary Vince Dizon kag sa ila sini iya nga paginistorya na natumod ganitong isa ka proyekto dra sa may area sa Molo, of which ang natandaan sa mga taga-syudad, particularmente taga-distrito sa Molo nga istorya is that umpisahan next week. So ang statement kanini ni Secretary Vince, that was last week. So any update regarding sini may mando si Mayor sa City Engineer's Office, may coordination na bala sa Iloilo City District Engineering Office kay isa man sa mga gin-raise gintinto ni Secretary Vince is dapat hindi na ni matabo nga way kamuga hindi kayo nag nga duwa o hindi kayo nag nga duwa duway sila nag way sa proper coordination. Anong latest karon na Ma'am Joy? Gapasalamat gid ang aton alkalde after ni sang pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon diri sa Iloilo. Una nga itong ginkatuan ang ongoing project man sa West Visayas State University. And then ang nagkadto sila sa may Timawa, dira sa may malapit sa Iloilo Doctors College and Doctors Hospital, no? Kag pasalamat si Mayor kay finally nakapasa na sila sa requirements ang Iloilo City District Engineering Office para sa construction sang sining drainage structure, no? Dira sa may Timawa Avenue. In fact, subong nga aga na monitor naton nga nag-start na ang ila sining construction dira sa may Timawa Avenue. Kag na-appreciate man sang aton sining alkalde kay subong proactive na ang coordination sa Iloilo City District Engineering Office under sa leadership ni OIC, no? Johnny Jose Pora. Kag in fact, Bombo Cham, sinila mga aga ang assistant district engineer ni Engineer Johnny Pura, kag upod yaman ang ila sining project engineer si Engineer Alan Dave Belarga, nagkadtuman diri sa City Hall para i-coordinate ang tatlo ka mga major projects nila subong diri sa area sa Iloilo City, particularly dira sa may La Paz, kag diri sa may area sa Timawa. So, tatlo ni ka mga projects nila. Ang una, dira sa may area familiar, sa may Rizal Monument na dabala, sa may after sang tulay, pakadto ka sa, kung maglikol, haling ka diri si Capitol, maliko ka sa wala, ang isa diretso sa Lapuz,
dira ma-start ang project pakadto gini siya sa may corner pakadto sa Don Esteban sa may corner Halandoni, Rizal. May ara sila dira nga project construction sang drainage structure. So target nila ma-start subong semana, nag-coordinate na sila diri sa city government and then ma-coordinate subong ma-meeting sila with the barangay. Ang target nila ning matapos mga tunga-tunga sang third quarter or second quarter, no? Kay do mga June or July target nila nga matapos ini kunwa ay man lang sang kunami ang tiyempo silingganin ni Mayor dapat dasigon ini nila kay subong tigilinet pa, no? Kay ko magtigululan ni karon dako ginang epekto sa aton man sining sa nila sining trabaho dira. And then, upod man sa maiting kagina, ang aton ni head sa Public Order Safety Management Office, ang TTMO head naton si retired Colonel Garbanzos para nga magbulig sa pag direhel, no, sa aton sininga traffic kay ano siya kumbaga ma-half lane gid siya. So may epekto gid sa aton sininga dalagan sa nga trapiko ang paghimuon dira nga construction sa nga drainage structure, no, sa nga dira nga area. Ang implementing agency amo man ang Iloilo City District Engineering Office. Ang isa pa kid ka project nila ang flood mitigation structure section 3. If you're familiar sang una-una gito naton balang inspection upod man to sa inyo sa media kag sa mga kapitan dira sa may Alalasan. Ang from Alalasan labay ka sa Aguinaldo de Venegracia Lapos dito sa may La Paz Plaza amo pa ginang isa pa nila ka project, no? So medyo malawig-lawig inigawa ang target nila nga matapos sinini nga tuig, no, ang flood mitigation structure section 3. And ang isa pa gid amo niyang ongoing nga construction subong dira sa may Timawa Road. So ang aton lang gid nga appeal, no, sa mga pumuluyo naton nga kinala naton sang malawig pagid, no, malawig ka pasensya kay syempre maapektuhan ang dalagan sa trapiko naton. But ang aton nga TTMO naghatag mas sa assurance kay ginhatagan man ni sa direktiba sang aton sining alkalde nga dapat maka-deploy gid kita dira sang aton nga traffic enforcer, no, kag gamayon ni subong kay way pa sang klase kag masilak wala hindi pa tigululan, so hopefully mapadasig-dasig pag nila, no, kay ang ilang construction time must start siya 8 AM up to 9 PM. So kita nag-a-appeal sa mga pumuluyo dira sa palibot kay syempre magluwas sa traffic bombo siya, medyo magahod, no? So, siling naton, basig pwede hasta lang 9 PM, maka-overtime sila para nga mapadasig naton ang implementation sa sining project. Kay dako ini nga bulig once nga matapos na, we all know nga dira nga area, masami nga ginabaha dira, no? So kag ang connection sina dira sang ila sini nga project sa may ang flood mitigation structure sa may Halandoni Alalasan pakadto sa Aguinaldo de Venegracia ang losot yan may anak kita dira nga fall balak, no, lusutan dira. So may connection na kumbaga amo ni siya ang manamig kung may kita sa coordination with the implementing agency mapabalo naton kag kita man mismo makabulig kita na maka-coordinate sa general public, especially sa mga pumuluyo sa sinanging areas. So i-advisean man kagina nga dapat nga mag-coordinate sila sa barangay. Susubong na po may schedule meeting sila with the affected barangay sa sinang nga project. Alright, so in general, ining mga na-suspend na untat nga mga proyekto, gina-expect naton nga ma-continue ini kay sa mando ni Sec Vince, ara mismo ang district engineer last week and ara man mismo ang regional director and of course ara ang presensya ni Mayor nga dapat mayara sang nagakaigo nga koordinasyon. So with this,
expected nga ang mga way madayon to, mga gimpunta to last time, maumpisahan na ini or mapadayon na, Ma'am Joy? Yes, correct. So far, only nga 3 major projects ang na-coordinate nila. We are hoping, no, nga matuloy-tuloy na ini, mapadayon ini, masigig-sige para nga smooth bala ang coordination kag implementation sa aton nga mga projects. All right, okay. So, lauman nato na nga matapos na ni kiti, why man isang may makabinipisyo nga iban mo, kunti kita diri nga mga taga-syudad sa nga Iloilo. Anyway, thank you so much, Ma'am Joy, sa mga information nga ginapakigbahin man diri sa Bombo Radio. Thank you again, kag on behalf sa aton nga alkalde, Mayor Isa Trañas, nagapalabot di kita sa nga maayong hapon kag ang aton man by the way nga advice sa Bombo Cham kay ti mataas bala ang heat index. In fact, kagiina sa nga aga gen suspend na ni Mayor ang aton nga flag kay 7:30 pa lang. Grabe naka-init, no? So gen temporary nga gen suspendan na ang flag kaina sa aga, no? Ang Monday flag bala na naton ginapatigayon Bombo Cham. All right. Once again, Ma'am Joy, thank you so much and good afternoon. Salamat man and maayong hapon. There you have it, si Ma'am Joy Fantilaga Gorzal. Oh, nanad kita bigay sa una ti Joy Fasinal Fantilaga mo. JFF. Oh, subong ti JFG. Si Ma'am Joy Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas, ti sa subong pa lang dumakambal ka nga ara malanggali. Ara malanggali. Tiya mo na sa aton sini nga mga kabumbo, lauman naton ang pagpadayon na sa mga proyekto. Diri man sa bahin sa syudad sa nga Iloilo kay sinasading talaga ni hindi man niya makapulos ang mga taga Buruanga Aklan. Kung mahuman ang mga proyekto diri sa bahin sa syudad sa nga Iloilo, hindi man niya kapulos sa mga taga lutod-lutod kapis. Mga taga syudad sa Iloilo ang labing makapulos sina diri sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na ambal ni Ma'am Joy, may mga pagsinapol nga kung saan ang mga proyekto amat-amat na nga may proper coordination. That is why nga ti lauman naton nga mapadasig ang pagtrabaho kag mapahuman ini. Sa aton sini magkasimanwa kag buwas kadlaw tiyan mo niya. Why hindi kita maglaom nga mabudlayan kita sa mga salakyan kay hindi pagkigbahin ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation Incorporated. Anyway, dahil lang kay tabintanay sa aton sa sister station ng Bombo Radio Bacolod, may gantanan sa sining natabo na encounter dito sa may barangay Salamanca, Toboso, Negros Occidental. Ari karon sa aton sining linya aton sister station ng Bombo Radio Bacolod. Aton sining i-welcome abe. Welcome and good afternoon Bacolod. Alright, wipe pas lang ka sige. Hulat laton talang engineer kay may ara sang dugang mga follow-up reports mo. Ang Bacolod may kantanan sa sining nagaluntad yang inkwentro sa tunga sang New People's Army and the Philippine Army. Sa aton sini mga kabumbo, ginapayag madamong nagkalamatay. Ang number sini is 19. Ang iba mabudlay i-retrieve kay nagkalahulog to sa mga punong. Tiyang latest hibalo naton sa aton sini mga kabumbo, mga upod kita sa aton sini sister stations kay may mga reports nga igaplastar pa ang mga kopdanan naton nga mga bombo reporters sa bahin sa Bombo Radio Bacolod. No, sa aton sini mga kasimanwa. Sige, matabid lang ta sa report kay amo nang ila sini may kantanan sinadra ang report engineer. Kung bilang tabid na sila sa ila. Mati lang kita report kag kaso por kaso. Maka palamang aboy kita palamang kutanon naton karon with the Bombo Erlin Bayonita man sa sining mga tinyon. No, standby sa aton sining mga kauturan. Diri man sa aton sining nga pagpangalagad hibalon ta what's the latest sa sining
nagluntad nga inkwentros tunga sang nga tawag siya tunga sang NPA kag Army. Hara na ang kalibo o nag-upod man ang kalibo sa aton sini nga mga kuturan. So guwatas ni is ruwas na lang region wide tie-up naman. Alright, now sige matabin lang kita engineer makasulod ang audio nila sa aton sini mga kabombo. I-ano lang to, liyog lang ko message siya kay partner mo dito sa aton sining partner man sa tech dito sa may Bacolod para nga makapamati kita sang dugang sining mga reports no sa aton sining sister station sang Bombo Radio Bacolod Rojas orang Bombo Radio Bacolod with a Bombo Erlin Bayonita no. Standby kita ha sa aton sining mga kasimanwa no. So sa Limanugay magatabid lang kita direkta no, makapamati kita sa mga reports sa aton sini karon nga mga kauturan no. Base nagasulod ang audio tato sa ilabong mo dula-dula sila sige lang standby lamang kita dire sa aton sini nga mga kabombo naman sa aton sini nga pagpakalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No, kung pwede mo basi kung maka-istoryanay kami sang kalibo samtang ragahulat-ulat kita sa Bacolod bla. No, sa aton sino magkasimanwa, mangkot kita sila to kung ang transport group nila to yati maupod sa sining nationwide transport strike by tomorrow. No, kay diri sa aton din sila mupod sa aton sining mga kasimanwa pero later on check naman kay sumpunan tani kay ang bayan panay nalapot man sa aton sino mga bombo reporters kag nagpabutyag ini sila nga hindi man mapektuhan ang ila sini ang kampanya or ang ila sini nga hublag protesta no kung hindi iya magupod ining Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation Incorporated. 22 minutos sa nakaligad sa takna sining launa diriman sa palatuntunan Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No, oy sa mga kabombo naton basi wa nyo bla catch up pao ang bag-o naton nga no, ang bag-o naton nga district engineer, Iloilo City District Engineer, amo si Engineer Johnny Jose Pura, no? Siya ni subong ang nagapungko bilang OIC District Engineer dira sa may Iloilo City District Engineering Office no sa aton sini karon nga mga kasimanwati ara gining presensya niya mo paghambal ni Secretary Vince Dizon nga dapat by next week no maumpisahan na ang project dito ya sa may Timawa bla sa aton sini karon nga mga kauturan. As per information from the spokesperson of Mayor Inday Raiza Treñas nga nag-umpisa na ang konstruksyon no or nagpadayon rather ang konstruksyon sa sining drainage and siguro ano na da ang dalan nga pagakayuhon ti BC Street man na mo BC Road man na banwa kay ti ara dira ang sa tubangid sang doctors or Iloilo Doctors College of Dentistry. Sa aton sini karon nga makuturang may mga karinderya kalan-an dira no negosyo gamay sa aton sini nga mga kabombo. Oras naton is 23 minutos sa kaligad sa takna sini kalawna. Sige lang balikan ta sila siguro later on sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad diri sa Bomboanay sa udto. Pagbalik naton, it's either balikan ta sila, matabin ta to sila kung okay na, kung pwede na. And kung alang-alang pa sa gyapon, hindi lang sumpunan ta balita with a Bombo Polina Piliora. Kaya ang bayan panay nagapating why sa epekto, no? Ang hindi pag-upod sa Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives, no? Sa ila sinipati gayunon, nga untat biyahe, buwas ngadlaw. Balikan ta ini matapos sa bilang ka-importante nga mga pahanumdum. Oras problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa,
ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Dili lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Fast Paradyo Bombo! Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mag-observe ang maayong nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 19 to 25, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kaupo ng iyang banda are once again booked to give you one great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Abril 25, Sabado, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Abril 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugo ng kasing-kasing sa mga lideresang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya.
Kabombo nga motorista. Oras sa Bomradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na kaligan sa takna siningalaw na. Balik na kita sa pagpalayag sa bombohan ay sa unto. Maka-reconnect kita sa Bomboradyo Bacolod. Kag sige sumong ang report sa tunsining mga kopter mga bombo reporters dito. Check tabi, matabid kita Bacolod. Come in. Activities of the fatalities in this armed encounter. Ano po yung pagpindalo? Ayaw po magpapakita sa mga pamilya. Yes, as soon as they are identified, now if ever they're free to come over kung saan po dadalhin yung mga caterers natin, baka nabalitaan nila na yung kanilang pamilya ay tama, yung pwede na nilang puntahan sa puneraryo. We are expecting na matatapos yung building. Yes, because some of these, I believe, as katulad ng Jung is one of the primary suspects in the liquidation that is transpired here in Negros. So we'll be able to, some if not most, of these criminal activities perpetrated by this group. I cannot give you the definite numbers because when they were presented in front of cadaver bags already. No, processing kasi natin, they will go directly to different shit. I think. Dulay lang sa Audio. Yes. Except for the one stated a while ago by the Philippine Army. Yun lang ang na-identify. All others are subject for identification. I cannot answer. All of these things are part of the evidence. Evidence ay ang mangyayari yan, the official statement will be coming from the Philippine Army because they were the ones who led this operation. Ang ngayon ni PNP during the encounter is napunta kami ng checkpoint and yung processing na natin ng crime. Kasi malayo yung crime, they have to cross this big span. 300 to 400 meters ang kinukross from that area to the another area habang kinukolekta yung mga cadavers. Malalim yun. At malayo, after may paakon. I don't have it right now, so but as soon as we get it, we'll take it. Thank you. Mga kabombo na ato na. Bombo din. Oo, ang bago lang that was Brigadier General Ibay or sino to? Yes. Ang bago lang nato na batiyan. Si Police Brigadier General Arnold Tomas Ibay, ikaw po sila ni Brigadier General Ted Tomas Mog. So ang part ng National Police diri to secure magtandak man siyang mga checkpoints diri para wala kasulod diri pala nga nagpako ko no abi nga mga civilian na diri. So amo ni ang nakabuso sa sa Philippine Army. So meron sa confirmation good plain clear pero instant na baluan na bombardier phone pila ka bilog nga babayi panalaki sa pakita ini sa ila. So may mga babaye gid man nga upod dira sa napatay? Bomberlin information sa ring official aton kuan. Bango ang pagkakita ini na Bomberlin gara na ini sa tapag wala na gitbosan pero ginisip 19 na gid kapil. Isa ka lang rin ang identify ining si Roger Padilla o kaning gimakilala sa kay Arnel Tapang o yung Tapang Bombo Erlin. No, kay Tino, sa ganun ang ginatutukan kasi mas kilala sa mga nakakatapo diri kay isa ini ang leader sa Northern Negros sa front sa Bombo Erlin. Mabalik sa regular lang imong phone Bombo then. Yes, aring saka kita balik sa position ginang din nagkuatan. Okay. Signal no. Sa subong panaog ka mo. Sa subong Bombo then na-retrieve na gining Jessie 9. Yes, na-retrieve na Bomberlin. Nakita na sa aton mga official diri pero nakakubag man. Kag ako rin ayan kung diin dalon na funeral niya o continuing homes diri la sa Tubuso o kan sa siyudad ng Escalante Bomberlin. Okay, sige. Pero atong kaina nga do may pagpati nga may rasang foreign national
Is it confirmed na or why gyapon? Wala sa gihapon Bambo Orlin. Bangod na wala ni nabuksan yung mga kadavir, yung mga lawas nga pang recover wala. At ang isa lang nila na confirm yung si Roger Familiar at Arnold Tapang, Orlin. Anong payag rin ni Mayor Richard Hauhoko sang Toboso. By the way, ara pa nga nga sister stations, Bombo Kimi. Dahil lang gida, Bombo din, kaya i-welcome na natin yung mga sister stations na gatabid subong with our flagship station ng Bombo Radio Iloilo. Bombo Cham, i-check ko liwat ang aton audio kay nabi nagabisyo kita. Bombo Cham, kamen. Ari na, Bombo Early, nakatabid na gimang kami Amo ni mga angay sa mga nagabisyo-bisyo niya, ginaululuhan mo. Sige, mamati lang na natin sa mga bati sister kami stations. mga balita dito from Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Rojas. Sige, matian natin si Mayor Richard Hauhoko, abi. Bombo din. Kaya ni Mayor Richard Hauhoko, ang alkalde ng Banwa at Toboso. Sa Bomberlin, ang Taboy Script dila nga kondensad ito mas klaro ina ang yasin ang tingog na Bomberlin ang natin dito. Sa siguro mga 1 ka kilometro after sa punong ugtungan na puna sa diha, no? So diha gid ang nagtabo, no, ang dako nga gun battle, no, kagahapon. Along the way makita mo po nato yung mga blood stains mo na. So karon gasigi pa man clearing, no, ang aton nga kapulisan ng Soko, gasigi pa sa ila obra, and sa ato ang military man, no. Mga initially, mga pila na kitaan mayor nga mga bangkay? Well, hindi na lang ako i-preempt ang army, no, sila lang guro, pero banuban gid, damo gid, no, damo gid. Well, amo nang ginagawa nila, no, gina-clear nila kay lain-lain ng area may ang dako gid may isa di sa lapit lang kag naog mo sa hill, may isa ka grupuhan di kag may isa man tunga daw sa tunga na sa punong, no, dito ang medyo dulo damo, no. Mga ano sila nga mayor, kaano daw sa kuno based on the report? Wala lang gid ko kakuan sina, wala gid ko ongoing pag ila kuan I think ang military ang mayo pamangkoton sina nga way nga may mahambal tang dako nga tipon-tipon or something ba na. I'm sorry. Dalon sila pagwa. Yes, gasigi na sila retrieve pero medyo timely lang gid ang obra sa Soko, no, nga ginatan-aw gid nila, no. Pero confirm magiging foreigner daw nga nagdala. Hindi ko ka-confirm, hindi lang ko ka-confirm. Because of this, anong appeal natin, Mayor, to both parties? Well, nga to, no, just like yesterday, I was saying that may mga mayog gid nga mga programa ang gobyerno ginapanawagan naton nga mauntat na, no. It's sa Pilipinas, it's one of the longest running may insurgency, no, 50 plus 60 years na gani guro, no. So hopefully manaog na sila kag siguro ba si ang iban man pod way pa pod na hatagan informasyon, no, sa mga maayong nga mga programa sa gobyerno kabahin sa kung mambalta nga pagbalik sa sabak sa gobyerno, no. So hopefully maupod na sila kag may mga maayong nga programa para pod hindi lang para sa ila, para po sa ilang mga pamilya. Ano matabo sa mga evacuees, Mayor? Well, gahulat na lang kita, no, sa kay pero subong may mga damo pa to balay. Di kung pabalikon sila sige pa clearing ang military, so ma-disrupt ang pag-clear, no. So ara lang sila to. We have 3 ka location, may duha di sa Turil Elementary and Salamanca Elementary and sa San Jose sa Labi-Labi. Basta sa Loyan, Mayor. Hopefully 3 days. Hindi magoro. Hopefully buwas makapuli. Makabalik na sila. Hopefully. Well, most likely, no, most likely may ara. I couldn't confirm that. Okay, lapta.
Your for network news, Matagalog lang ta. Mensahe niyo po para sa mga residente dito sa Tuboso. Well, sa ngayon, we will just wait for the guidance of the AFP on whenever kailan pwedeng bumalik sa mga bahay nila, no? At don't worry, rest assured nasa mga evacuation center sila at ipapadala natin ng pagkain, no? Para I know hindi madali na nakatira sa evacuation center, hindi talaga komportable, you know. We will be sending doctors too kasi magiging 24 hours na sila doon at ma-check up din. May ma-provide mo kamong support if ever may mga rebelde nga magsungka sa LGU sa Tuboso. Yes, pwede gid. Anytime gid, pwede gid. Mabuligan natin sila. So are you open for them if ever sa imo sila mag-personal? Yes, okay gid, no? Okay gid. Maaubrata na. Bilang ari kita sa gobyerno. Mayor, mensahe niyo po para sa mga natitirang rebelde dito sa Tuboso. Well, yun lang at baka yung pag-iusap natin will embrace na matagal na yung insurgency, baka pwede na rin silang mapag-isipan nila, no, na bumaba na at embrace and for the better future of their family too. Mayor, thank you. Mayor, thank you again. Okay. Pabuden. Ni Richard Hauhuko, ang alkalde ng Banuatang Tuboso, ang updated diri sa mga nag-evacuate na tomorrow makabalik na sila sa mga balay pag ang yaman sining kanawagan na harap sa gyapon sa tapak sa makawalang nga grupo kon NPA nga bukas LGU sa Tuboso kon sila nga mag-surrender, no, amo man sa nambal ni Major o ni Brigadier General Dumusmo nga madamo sa mga programa ang aton nga gobyerno para sa ila sining pagbalik sa baksang gobyerno Bomberling. Sige. Balikan ko abing aton nga mga sister stations. Bombo Cham. Kumusta? May audio na ko dira, Bombo Erlin? Aha. Wala. Silang hindi ka bati sa aton, kitang hindi ka bati sa ila. Batian na ka di? Batian mo ko gali. Ara na Bombo Cham na batian tanang giban kasubong on the way meron ka sa mga pamangkot, Bombo Cham. All right, gusto lang namon may baluan kay do bago ini di halin ang information nga may foreign national, ining foreign national bala, ano ni, kabahin or katapo sa nga New People's Army o kung isa lang man ini sa mga naulamid, biktima or hostage sila, anong plastada sa sining foreign national nga ginapayag, lakip sa mga ginabawian sa kabuhi, Bobo Erlin? Actually, hindi lang na gani foreign nationals gid mo siya mag nagwa kaina nga hindi magnubo tatlo ang daw base lang na sa physical attributes nila labi Filipino. However, mayra sang ginpagwa nga statement bago gid lang si Brigadier General Ted Dumusmog ang commander sang 303rd Infantry Brigade nga hindi pagid na subong makonfirmar nila kung foreign nationals ina silang tatlo because why pa na dalon pa na sila sa punerarya sa may syudad sang Escalante. Base lang sa physical attributes nila nga hindi abi sila Pilipino pero not until nga makita or mayara abi sa mga valid IDs dira nga ma-retrieve dito sa ilang lawas hindi pa gid nila ma-confirm kung foreign nationals. Kung may foreign nationals, amo na gid na ka Basco gang North Negros, France ang New People's Army, gambal sang Philippine Army, dismantled na kuno kang mga remnants na lang, Bombo Cham. Amo gani do nakibot man kita, Bombo Erlin, kay hindi lang foreign national kundi foreign nationals o may kay ti damo sila. Pero kung mag-amugi man silang sistema ti ulat-lato naton sa confirmation. But anyway, dugang ko lang, kay basi si Kalibo, may mga palamangkutanon man, idugang ko lang, Bombo Erlin, anong Caucasian, Asian, or anong lapit-lapit siniiyang sa physical attributes nila ba lang nakambal nga ini sila mga foreign national sa Bombo Erlin? Maputi sila.
Hindi pa ma-establish kung yara sila sa Caucasian nga side o kung ano. Pero basta nga sa mga naggulwa nga statement alin sa mga nakakita nabi, kaya actually kagabi pa ni sila nahulog sila sa fish pan Bobo Champs. Ang una ginabuyan ni sang isda sa pila ka mga pumuluyo. Ang ining fish pan gani malapad-lapad manikag madalom. Pero subong why na ni siya ginagamit. So dito sila nagkalahulog kay daw kumbaga sa part ni isang sitio Clarinding, Barangay Salamangka, Toboso, amo na ni siyang dead end ang fish pan nga why sila sang palagyuhan nga makapalagyo sila sang madasig. So dito sila nakibon. Bomocham and nahulog kagabi. That is why nga ginhulat pa sa subong nga aga nga mapatakas sila sang Philippine Army and members of the scene of the crime operation team sang Philippine National Police. Tiambal sang pinuno sang 303rd Infantry Brigade, hindi pagid nila mahambal kay sa mga nag-retrieve bala dito, ginsulod lang anay sila sa body bags and not until nga ma-check dito sa punerarya, aga sunod to subong ang aton nga bombo patrol sa punerarya, it's either sa Toboso o kung sa Escalante, kung isa lang ka punerarya, ayawan na akomodar sa ning Jesse 9. Amo gani mo Berlin do tama gi ka budlay gro na kon kumado. Anyway, si Kalibo basi kung may mga dugang nga pala magkutanon na Bomoradyo Bacolod na Bomberlin. Okay, sige. Bomoradyo Kalibo. Yes, Bombo Radio Bacolod, mamayong hapon, Bomberlin. Ang amo lang diri sa Bombo Radio Kalibo, with regards no sa ining sagupaan sang aton 79th Infantry Battalion. Kamusta lang namon kung sa sining 19 may nabibilin pa sa gihapon bala nga numero sang Northern Negros Front or ining committing region sang Negros sa Subong? Ang gambal sang kwan sang 303rd Infantry Brigade nga remnants na malang ning nabilin diri sa Negros o galing amo ning remnants nga ay ginagakaubos. Imagine ninyo halin pa ni sang nagligad nga binulan galinag sanay ila kay ang target gini abi nila Bomboradyo Western Visayas. Ang hitman sang New People's Army nga si Roger Fabiliar or mas kilala man siya kay Arnel Tapang from 100,000 pesos nga bounty para sa iyang pagka-aresto nagsaka na ni subong sa 1 million. Kay kadamo na gini siya sa mga pinamatay Calatrava, Toboso, Escalante nga ginakabig siya subong bilang most wanted person, a most wanted nga member sang New People's Army. O galing sa pila na ni katinuing nga balsang Philippine Army nga remnants why man gyapon nagakaubos. Imagine nyo kahapon sa 8 ka oras nga enkwentro nila sa Toboso nga galin na lagsanay sang Philippine Army and New People's Army. Ang naenkwentro nila dito hindi baga nubo sa 20 tikon 20 na enkwentro nila. Jesse 9 ang patay, isa na lang sigurong remnant dira sa North Negros sa front Bomboradyo Kalibo. Okay. So laban-laban man na siguro Bombo Arlene, no? Base may ara para mabilin bala syempre ang remnant daw wala man nagakaubos bala. So subong aside sa I think as I recall no, 11 na ang na-retrieve magalinto sa area mismo sa hotspot sang ining sagupaan. Aside sa mga natumod no nga tatlo kabaga foreign nationals and then ang ining isa ka most wanted, aside sina Bomarlin, natumod na bala ang identity sa iban nga mga na-retrieve nga lawas sang mga napatay? Oo, na-retrieve na ginisubong ang 19 na sakay na sila, nakarga na sila kay sa military truck pa naoga dira sa may punerarya sa Toboso and then Escalante. That is why meron na sang confirmation subong udo nga Jesse 9 gidyang numero sa mga nagkalamatay. Ay isa lang gid pa subong ang na-identify mo ni si Roger Fabiliar ang leader gid nila. The rest nga Jesse 8 wala pa gid sang identity. Kag hindi pa ni matumbod kung taga Toboso lang ni sila kaya tinaga-silos o amo na gani ang New People's Army, no permanent address man sila and sometimes hindi lamang taga Negros
ang nagahulag diri but may mga naghalin man sa iban nga mga province, especially Cebu. Ang Cebu, ang Toboso, abi nagatubang naman dira sa portion sang Cebu. Bobo Kalibo, and why pa man sang nagpalapit nga pamilya nga malantaw dahil kung isa sa mga napatay dito ang ila abi nga miyembro sang pamilya. May baluan ta na karon dito sa punerarya kaya at least kung mayara sang mag-come forward balang nga maghambal nga ma-check ati kung may mga family members sila, i-allow na sila sang aton nga mga otoridad. Okay. Lastly na lang siguro, Bongbong Arlene, no? I-ask ko na lang kung ang inibala nga mga biktima puros sa ara ni sa legal age. Ang si Roger Fabiliar nga ni guben pa ni siya Bobo Kalibo 30s. Kaya mga upodan niya nga ni base sa litrato nga ginapadala sang news team daw ka-okay naman na legal naman ang pangidaro na nila. However, depende na karon kung mayra na gid sang mapagwa nga mga identity ang 303rd Infantry Brigade. Oo. Kay man masamigid man no ang mga pamatan-on ang mo sini nga gina-recruit sang mo sini nga mga grupo. Sige, Bombo Radio Bacolod, balik sa imo. Okay, maraming salamat sa aton nga sister station ang Bombo Radio Kalibo, Arang Rojas, Bombo Kim. Wala sila. Sige. Bobo Cham, unless may dugang ka mo nga mga pamangkot, kay balikan nato ng Bombo News Team dito sa may Toboso. So far daw wala naman Bombo Arlene kay siguro kung may mga latest update pag idira ara pa tong team naton sa area Bombo Arlene Bacolod. Yes, going nga sila kaya na patakas naman ng mga bangkay. So gindala na ni subong sila sa may punerarya sa Toboso, matunga lang ni. And ang tupad ang syudad sa Escalante. Alright. Sige. From time to time siguro mag-check kami dira latest update sa inyo. Salamat gid Bacolod, Bombo Arlene, and thank you man Bombo Radio Kalibo. So ito ang latest sa sining nagluntad man sining inkwentros to nga sa Philippine Army kay National or New People's Army na pang retrieve ng mga bangkay kag pagadalon ini sa may punerarya matunga lang kay hindi man pwede matingob kay tuman kadamo kag ginapayag nga may mga ginapatihan na foreign national nga nalakip sa mga nagkalamatay. Anyway, from time to time, mag-checkar kita sa aton sining koneksyon direktamente sa aton sining mga sister stations, particularly ang Bombo Radio Bacolod. Pagbalik nato naman, makaingagaw pa ang statement sa Bayan Panaya. May makunusing epekto ang hindi pag-upod sa Alliance ng Transport Cooperative sa ila sinipati kayo noon nga nationwide transport strike buwas gadlaw. Balikan ta pagkatapos ng bilang importante nga mga paybalo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, magkinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off
off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup ka emergency. Oras sa Bomborachi, Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa takna sining alaw na. Balik na diri sa pagpanglagad sa Bomboanay Soto sa DYFM at Bomborachi, Iloilo. Bahin panay nagapati nga hindi maapektuhan ang protesta kag strike matapos nga nagpabutyag ang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives mga biyan sa sining nationwide transport strike. Was gadlaw si Bombo Polin i-check naton kay nakapagigangot ini siya sa bahin panay kag pamatian taman ang ila sining pahayag na natuhoy sa sining development karon. Bombo Pao sa report, please go ahead. Nagapati ang bayan Panay Bombocham nga hindi maapektuhan ang katigayunon nga people's protest kag transport strike was nga adlaw Abril 21 matapos nga nagpabutyag diri ang WVA-TCCI no isa ini siya ka kooperatiba man diri sa bahin sa siyudad sa Iloilo o kon ining Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated. Congressman nga ginabukusan ini sa 11 ka kooperatiba buot silingon nga di madamo diri sa gihapon sa mga driver ang magabiyahe buhat nga adlaw kada based on diri sa pahayag sa Iloilo City Government. Mayor Raisa Trenias Madrid hindi maapektuhan ang transportasyon diri sa Iloilo partikular na diri man sa bahin sa syudad sa Iloilo buhat nga adlaw Bombocham. So mapadayon ini kag payag diri nila tinatako man di ako no or last time gani kuno nasambal man kuno di na respect Manila ang desisyon sa WVA-TCCI pero do sa ipara ko mo sa bayan Panay do for greater good ini kun mani ati hindi sila yang biyahe diri amin Bombocham kag do kuno dual ila lang pero personal man diri nga interes ang ila man diri nga ginatan-aw sa sinima no nga pag hindi pagbuilog diri sa patigayunon ng diri nila nga transport strike. Pero last time kuno gani ang coalition or ang kooperatiba o cooperative nga corporation through WVA-TCCI naghambal mo diri gani nga hindi sila or wala na biyahe into full capacity ang ila man diri nga kooperatiba Bombocham so natingala sila nga hindi diri nila pagupdan man ang transport strike man buhat nga adlaw bangod nagalabot na lang ini sa 50 70, 80% no ang ilang man diri capacity nga nagabiyahe man diri abi Bombocham pero diri ko Mr. Almer Foro no sa nga bayan Panay naghambal ini siya nga mga 80 or hindi magduwa diri sa 70% maupod man diri sa ila buhat nga adlaw sa transport strike kagang ila diri nga kausa nga si amo gid nga mabatsugan man diri sa gobyerno nga paralyzed no although nga hindi man nila gusto mo superior man diri ang mga pasahero patuloy lang nila nga ipabatkan diri sa gobyerno nga paralyzed kung man kung magsigit taas ang presyo diri sa gatong ang kuno ang transport system diri man sa bahin o sa diri sila particular na diri man sa ato dahil siya sa Bombocham ang ating ministro Mr. Almer Foro ang Secretary General sa tudlang na parehas man ang kami tanan problema sa subong but then sa ila panindugan siling naton ba si gusto pangibabaw nila yang ila interes no bilang mga
kooperatiba, but I assure na hindi man sila nag-represent, wala man sila nag-represent gid sa bugos nga katapuan sa ila kooperatiba mismo na bangod ang katapuan, especially ang mga traditional jeepneys naton, nagawangal na kay nagpahayag man sa ila pagsuporta kag pag-upod sa sining transport strike bus nga adlaw ang untat tugong kag untat biyahe bus nga adlaw. So ginarespeto nato no kag kabay pa no nga masanagan man no ang ining mga miyembro no sa WBA-TCCI bangod sa tudlang nagligad nga sinimana isa gani sila sa nagwelgaman bangod sang pagwangal nila sa problema man no, sang kapabayaan sang overpricing sa presyo sang langis kag sang kapabayaan sang gobyerno. I don't know paano nga panindugan sila sang subong sinina, but then siling naton na ginarespeto naton kag we remain open no nga masanagan sila gyapon sa ila panindugan, but rest assured no sa tanan nga mga katapuan nila kag sa tanan nga mga iban pa no kay hindi man tanan nga kooperatiba katapos ang WBA-TCCI nagapadayon kita no nagapilar kag nagapanawagan no nga mag-upod buwas nga adlaw nga untat tugong untat biyahe kag hindi lang sa pampubliko nga salakyan kundi sa tanan no? Pati sa pribado naton bangod ang rollback last week kag ang ginasigahom nga posible pagid nga rollback buwas nga adlaw nagapamatuod man lang may manipulasyon sa presyo sang langis, may overpricing nga natabo no. So masobray sa kagatos ang gina-overprice sa aton kag ang 20 pesos nga way man gintuman halos ang madamong nga gasolinahan last week nga rollback kag ang ginasigahom pagid nga posible kuno buwas nga magalabot sa 24 pesos siling naton kulang pa no sa ginkawat nila sang oil cartel sa aton bulsa sa kada litro sang langis bangod masobra pa no 60 pesos gyapon ang mangin overprice ini na o kung masobra pa pilo gyapon no 100% ang overprice ini. So siling naton kung ginpakita nila kag ginpamatudan nga may manipulasyon dapat ibalik nila ang tanan hindi lang ang more or less 40 pesos nga rollback sa presyo sang langis kundi ang tanan nga kinawat nila gikan sa dugo kag bala sa aton mga driver dapat ibalik nila no. So hindi kami kontento sang duwa lang rollback nga wala na balik ang tanan nga gin-overprice nila. So padayon gyapon no ang untat biyahe kag untat tugong buwas nga adlaw. At nagapati gyapon kita no nga ang sentimento sang pumuluyo madamo ang magaupod buwas actually gina-estimate nato hindi na magnubos sa 70% no ang magaupod sa syudad kag sa kaprobinsyanan sa buwas nga adlaw no. Kung sa epekto mo na ganin nagpadala kami sulad kay mayor nga dapat ni ma-declare niya nga wayanay klase buwas just like sa mga bisantong ASEAN ganing nga ano to preparatory meeting ganing declare yan no inipayhan no kay di man namon gusto nga sa amon pagpabutyag sa amon protesta no sa overpricing sang cartel kag sa kapabayaan sang gobyerno mahulaan man ang aton pasero amo nang hindi namon gusto sa tanan no? But then we have no choice kundi kinanglan namon ipabutyag ang amon balatyagon pagi sa untat tugong untat biyahe buwas nga adlaw. So gapati kita gyapon no nga mag ano ni sa WBA-TCCI sa tod lang no bisan maghambal pa sila nga magbiyahe sila realidad man no nagligad nga inadlaw naghambal sila nga actually less than 30% no kung ambal nila gani 50% na nagabiyahe sila kay hindi man sa kagwanta sang saka sang gatong no ang panindugan nga ini sa WBA-TCCI actually hindi ini sa pananawa namon hindi ini dako nga epekto para sa amon but then masaila no kay nagapakita lamang nga wala sila sing concern no sa bosdam lag sang pumulyo naton kundi ang ila lang kaugalingon nga interes. Si Mr. Almer Secretary General sa Kabayan Tanay. So madayon sila sa gihapon buwas nga adlaw and tanawon ta kung anong matabo diri buwas nga adlaw man given with this announcement on WBA-TCCI but dati mapadayon ini sila sa ila man diri nga giraduso Bomba Champ. All right. Ini si Bomba Pauline Dimitri Piliora and this is Bomba Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora.
Lapaw nakikita sa latin diri sa aton sining pagpangalagan. Anyway, iban sining mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban sining News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs at 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini.
lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa Lunes, mga kabombo. This is Tita Regine. Balikay na naman kita. Happy Monday sa inyo tanan. April 20 kita, 2026. Kumusta? How was your weekend? Kumusta man ang aton nga mga bungang balhasda? Ang aton dira nga mga sunburns? Ay, palayo lang gid, no? It's not good kuno nga magwa ikaw between 1 p.m. to 3 p.m. So kung maglagaw-lagaw ka, dapat mga beyond 3 na lang. Anyway, I just hope you are well rested kag may mga nangin very relevant things nga natabo over the weekend. And kabay, nga isa sa mga ginhimo ninyo was to make your stories to be shared diri sa KLPs. Kung okay na pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Once again, this is Tita Regine. Kita na naman ang mag-of the night and we'll be sharing stories sa mga letter senders nga aragid nagaupod man sa aton and of course kamutanan dira nga mga nagapamati kag mga naga-watch.
Salamat, Gid, for being with me again. Ini si Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo with this song from Francis Lazatin. Welcome sa KLP. Here's Kung Gusto Mo Ako. Good afternoon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ika'y naglalangas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mabibitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mabibitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mabibitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang panghihinaan,
Kung gusto mo ako, write your stories nang magkagustuhan tayo. 18 minutes after 2 o'clock. Again, welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupon ninyo si Tita Regine. And ari na ato nga first story requested nga today, April 20, dato nga basahon. From Tatay Ed, sang Igbaras. Dear Tita Regine. Maayo nga hapon sa imo, ako sa tanan nga tagpalamati sang imo bantugon nga KLP program. Ini nga istorya sa akon kabuhi, natabo sang 1973, sang maglayas ako sa amon or sa akon nga amo, kay nag-away kami, kay ginsingganan niya ako nga lumayas. Naglayas ko Kagagod mahibaluan sa mga taga-palamati, amo ini ang natabo. 1973, pagtapos ko sa high school, wala ako mag-enroll sa college, kay wala man kwarta, kay pigado man lang kami. Gani, naglakat na lang ako sa Manila, kay ang magulang ko nga babae, dito nag-aobra sa Quezon City. Nagsulat siya sa akon, nga kuno kinahanglan sang tiya, sang iya ama, ang janitor sa ila opisina. Tinalipay man ko, kay makakita man ako sa tawag nga Manila Pero wala man ginhambal kung pila ang sweldo ko kag kundiin sa Manila. Tita, ang pamasahe sadto sa barko, 75 pesos lang sa economy class. Sa mag-abot na ko dito sa balay sang amo niya, mga 2:00 na sa hapon, nagsiling ang magulang ko nga magkaon ko kuno damo kag magpahuway. Kaya sa 6:00 pa sa hapon, maabot ang sundo ko. Kagambal ko sa iya, nga din kami makadto. Hindi bala, diri ako sa Manila maubra? Hambal niya, hindi, sa Olongapo City. Kagamo to, pag-abot sa sundo ko, nagsakay na kami sa jeep, Caloocan City, kay dito ang terminal sa Victory Liner nga bus. 8 pesos pa lang ang pamasahe sadto pa Olongapo City, kag 3 hours ang biyahe. Pag-abot namon didto, past 9 na. Nagpanyapon kami, kag pagkatapos, nag-istoryahanay kami sa mangin-amo ko nga babae, Pinay, kag Ilocana. Pero ang bana niya, British national. Pagkatapos ang balanay, ginambalan ako nga matulog na. Kay pagkabuas, 7:00, upod ako sa driver dito sa opisina. Kag siya na lang ang magtudlo kung ano ang mga obrahon ko dito. Kag dita, layo pa ang opisina sa Ilabalay, dito pa sa Guasang City. Kag sila ang tag-iya sang lote, kag building adako. Ang negosyo nila, nagabaligya sang tanan nga klase sang salakyan nga Ford ang tatak, kay franchise holder sila sang Ford Philippines. So ang obra ko tita paninlo, timpla sang coffee para sa mag-asawa nga boss ko, kag pati sa mga customers nga nagabakal sa mga salakyan, ginahatagan ko sila merienda, kag pati ang pagsabat sa tawag sa telepono, kun out sa pwesto ang receptionist, ako man ang nagasabat. Sa mag-abot ang sweldohan sang kinsinas, ang unod sang payslip ko, 30 pesos. Buot silingon, 60 pesos lang ang sweldo ko sa isa ka bulan. Ay tita, nagluya lawas ko. Pero wala naman ko mahimo. Kay baguhan ako, isa pa, ang utod ko dito sa Manila. Pag-abot tita sa December, hambal ko sa boss ko nga babae, kung pwede, sa Manila ako mang Christmas. Kay may tiya ako kag pakaisa dito sa San Juan. Kag nagpasugot man siya, basta pagkatapos Christmas, mabalik ako. Sa laktod tita, dito ako nag-spend sang Christmas. Kaghambal sang pakaisa ko, pila ang sweldo mo dito? Sabat ko, 60 pesos, isa ka bulan? Ay, hambal na,
Kung amo malang na, pagbalik mo dito, mapaalam ka sa boss mo nga mahalin ikaw. Kay tulad, timing gid, ara si Bobby sa Piak Balay, supervisor ina siya sa housekeeping. Kay kinahanglan na duro nga janitor kag janitress, kay mabukas sa February 14 ang Philippine Heart Center ni First Lady Imelda Marcos. Minimum ang sweldo, kay kung mapisan ikaw, may 4 hours pa nga overtime kada adlaw. Gani tita, mismo ato nga time, gindala na ako kay Bobby nga ato kagin pakilala, kahit isa man lang ka-compound sila dira. Hambal ni Bobby, kung mapauli ka sa Olongapo, boss, pagbalik mo diri, kadto ka sa opisina. Ako bahala sa imo. Baton ka na. Siyempre, tita, lipay-lipay, gid ko, kay ti, makasweldo na ko, medyo dako, kag Manila pa. So, amo to, tita, pagkaaga, balik na ko sa Olongapo. Kag pagkagabi, tapos panyapon. Nag-istorya ako sa boss ko nga babae, nga mahalin na ako. Pero hindi siya magsugot, kay wala ko no ako kapalit. Pero, gapamilit gid ko nga maghalin. Hasta nga nagdako iya tingog. Kay natak-a na guro. Ti alas 11 na sadto sa gabi. Gani siling na sa akon nga nagasinggitan. Pues, kung lalayas ka, sige, lumayas ka. Ngayon din. Kag tumalikod na siya, pakadto sa ila kwarto. Kay ako naman niya, nagpanaog na sa akon kwarto sa ground floor. Kay dito kami naghambalanay sa second floor sa dining hall. Ang sa pensar ko, tita, ano ako tanga? Wala na biyahe kay tungang gabi na. Andam ka lang, kay boss, malayas gid ko. Gani tita, pagsulod ko sa kwarto ko, ginhimos ko dayon ang mga gamit ko sulod sa maleta. Pero ang 4 kapanid nga t-shirts nga hatag sa akon sang boss ko nga British, ginbilin ko sa ibabaw sang kama ko, pati ang isa ka pungpong alyabe sa mga kwarto sa opisina. Tita, wala na ako magtulog. Ginhulat ko na lang ang alas 4 sa aga, kag hinay-hinay nga maglakat, padulhog sa gate, mga 30 meters pa ang distansya sa highway, kag tama man. Pag-abot ko sa gate, ahay, tulog ang gwardya nga nagapungko sa siya, nga ginasandig sa pader. Kag ang gate, wala niya malak, kundi saved by the bell ako. Kag nabilitaan ko na lang, ay ginsisante siya sang boss namon nga ato. Sa laktod, tita, pag-abot ko sa Manila, pagkaaga, nag-report ako sa opisina kay Sir Bobby. Kag ginpadala na ako gilayon sa Philippine Heart Center para mag-duty. Kag syempre, naka face-to-face ako kay First Lady kag President Marcos. Pero pagkatapos ng inauguration, na-pull out kami kay naperde ang agency namon sa bidding. Pero hambal sang iban, anong mahimo sang amon opisina, kay gali, ang tag-iya sang kalaban nga nagbidding, hinablos ko no ni First Lady. Ti, maano ka imo, iabi? Pero tita, sa 1977, nag-project Roman si First Lady ang National Art Center sa Mount Makiling sa Los Baños, Laguna. Upod naman ako sa 7 nga napilian nga i-assign didto, kay manog inauguration naman, 2 weeks kami rigto nga nag-duty, kag ako naman ang nakatoka duty sa master's bedroom nila ni Madam Imelda. Siyempre, proud ko sa kaugalingon ko, kay syempre, na-experience ko nga makaistorya sa mag-asawa nga gamhanan sa Pilipinas. Kagtapos sadto inauguration, gin-pull out roman kami nga 7, kay ti bali special request man lang atong duty namon, kag balik naman kami sa amon nga mother assignment. Kag sang out na sanda, sang pagbulos ni Madam Cory, nakaturo man ako sa sulod sang Malacañang Palace. Kag didto, matuod gid man gali, nakita ko duro nga sapatos, mga eyeglasses, mga ballpens, mga bayo, mga bags, nabilin, gin-display, kag pwede ka makabakal kung gusto mo. So tita, hasta na lang anay diri, madamo nga salamat sa imo pagbasa. Tatay Ed, Sanggi Igbaras.
Tatay Ed, wow, nangin very memorable gid gali ang atong tuig para sa imo 1973 because nakaatubang mo si Madam Imelda Marcos kag si President Ferdinand Marcos ang father pa no sa ato nga current president. And then naka-work kay dito sa Philippine Heart Center from Olongapo kadto ka na sa Manila kag nakikita ikaw kay patigayon ka man sa imo nga utod nami man no nga sa imo nga pagkadto dito nakatapa ka sa Olongapo and at the same time ang handom mo nga sa Manila kag gidya maobra natuman man. Ang wala na galing, naglainay ka mabuot no, sa imo to una nga employer. Kay ti ura-urada, gusto mo yan nga maghalin ka na dayon. Maybe because you were dissatisfied, hindi ka happy sa imo nga salary, plus ang original nga ara sa isip mo, nga kadtuan mo is Manila gid man. But anyway, along the way, I'm sure kadamo no, sa mga experiences, kag mga hitabo sa imo kabuhi sa imo pag-obra dito sa Manila nga nangin very memorable kag very significant gid para sa imo. What an experience. Thank you so much for sharing everything diri sa amon, Tatay Ed, sang Igbaras. 12:30 ato nga oras, mga kabombo, will be giving you more stories diri gihapon. Sa kahapon lamang program, kaupo dinyo si Tita Regine sa ato nga pagpanumbalik. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kunang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Plus wala di Iloilo. Billboard of Activities for April 19 to 25, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kaupo ng iyang banda are once again booked to give you one great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Abril 25, Sabado, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa Abril 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatan dugo ng kasing-kasing sa mga lideres ng warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Balik kita diri sa kahapon lamang program, and this time diri naman kita sa episode ni Mia sang Bingawan nga mamiesta kita. Sa Johnny, Dear Inday Regine. Mamiesta na lang kita, Inday Regine, paagi sa paghanduraw sang ato nagliligad. Nga sang kabataan pa kita, ang pinakamasadya amo ang magpamiesta, bawhuugid. Tapos, makadto sa baylihan. Sa gihapon, ini si Mia sang Bingawan, Iloilo, nga nagapanamyaw, mabinungahon nga adlaw para sa inyo tanan. Bisan pa nga may fuel crisis kita. Magpananong-tanom kita sa kilid sang aton nga balay para may utanon kita. Himua nga abono ang tanan nga madunuton nga basura. Amo ina ang ginahimo ni student ma'am, Ma'am NB, Miss Deo, kag yours truly. Sa dason nga episode, gardening naman kita. Mamiesta kita. Masadya kung may fiesta, Inday Regine. Kapin sa baryo, excited ang lola mo. Kay bago ang bayo, kung magsimba, makilit-anay sa mga friends, kagaparintihan, makakaon lauya, afritada, dinuguan, kag adobo. Kung gabi, maagto sa baylihan, pero hindi kami pagpasugta ni tatay. Daso wala lang sa amon. Pero, may plano na kami nga mag-ulutod. Hambalan kami ni tatay, matulog na. Tulog man kami. Balaan namon, katulugan na si tatay. Hinay-hinay na kami manaog, kaghapiton bayo namon sa halayan. Ang ismagol na handa na. Ginabit-bit lang namon, kay basi maglagpak-lagpak, kag makabugtaw si tatay. Gatiin lang kami. Abot sa baylihan, baliskad ang mga ismagol, lain ang napudyot, tapos ang bayo namon, may agi pa kaalambre. So, hindi ko malipatan na mahili kani sa pihak baryo. Katubuhan agya namon, pagpakadto namon, masanag ang bulan. Kag wala man kami mitsa o kon flashlight. Makinsi kami siguro. Masadya, kay ang naga-ismagol, among kaluluoy. Sila nagaaba sa nakasapatos, tabok sa kanal o kon sapa. Pag uli namon, nagtalabuay na ang mga tubo, wala na dalan, gintarag namon ang katubuan. Talapso na nga daan ang tubo, abaw, puwerte ang gilok. Why ako nagauna, nagapaulihi ako, para jutay na lang gilok bilin. Wise. Dugay kami nga nakagwa sa kampo. Masobra do ako oras ang amon nga tarag. Lumahambal kami nga, ginpatalang kami kaaswang, kay mga 2:00 na sa kaagahon. Igo kami kagwa sa pihak na kami ka barangay. Kami nga grupo, kilalagid kung magpamiesta. Kay uniform kami sina. Babaye lalaki, kinahanglan, nakamaong pants, kag white t-shirt. Kung maporma kami, daw bata man kasyendero. Masadya sa fiestahan, kay damo ka makilala.
One time, ginhagad ako ka friend ko, mamiesta sa Piak Barrio. Mapauli ako tani, pero hambal ka friend ko, mamayli kita. Mamayli ko no kami. Siling niya, pahulamon niya ako bayo na. Te, kay dako siya, halog sa akon. Sang pagbinayli sang gabi, pahigad-higad lang ako, kay huya ako. Gipalapitan ako sa isa ka soltero. Basta, gwapo. Siling niya, Miss, huwag ka nagbayli, how? Sabat ko, huya ako, kay bayo ko dako, kay hinulaman, abi. Sabat niya, akon amuman, hinulaman man. Kita mo, may sinursihan sa abaga. Ti, kay pareho swerte ta, masaot na lang kita. Nagsaot kami, kag nagaistoryahanay. Eskwela, gali siya sa Iloilo. Pero ginahagad siya ka-amigo na nga taga-Pasi nga mamiesta sa ila barangay. Mapilahan ka tuig, fiesta sa amon baryo. Siling sa mga cousins ko, Mia, may nagapangita sa imo. Siling ko, sino? Why, kami kakilala. Pagkakita ko, ang tawo nga hinulaman bayo na. Sabat niya, pareho man lang ta. Imo hinulaman man. Ang haba ng hair ng lola mo, Inday. Kalayo sang baryo namon. Pinangita niya gid ako. Isa pa gid, Inday Regine, wala ako yang maglaom. Nga ang tawo nga nagtudlo sa akon kung paano magtanom sang nara, makitaay kami sa fiestahan. Amo ini, Inday Regine. Siling sang friend ko nga si Pistong, Mia, tanom ikaw kanara. Siling ko din ako makuha sang inugtanom sina. Sabat ni Pistong, sa Plaza Kaharo. Kadto man ako sa Plaza Kaharo, kag magpamulot sa nagakalahulog nga bunga sang nara. May tawo nga mahambal mo, tall, dark and handsome, nakamaong kag naka-white shirt. Ginbugno niya ako. Siling niya, Miss, balaan mo magtanom sang nara? Siling ko, hindi. Nga ang nara, gid itanom mo. Ang nara para sa apo mo. Ang mahogany para sa anak mo. Ang gemelina para sa imo. Sabat ko, wala ako labot kung para kay sino. Ang importante, makatanom ako sang nara. Tudluan ko ikaw kung paano magtanom sang nara, siling niya. Pero na-sense ko, nga bright siya. Ako gasinuplada pa, do ka balugid. Siling niya, bukon mo ining bunga kanara, kuhaa ang liso, kag huluman sa maalabaab nga tubig sa isa ka gabi. Pagkaaga, hunulon mo. Tapos niya hatag instruction sa akon. Lakat na ko. Wala gani ako nagpasalamat. Wala man siya nagpakilala. Wala lang. Pero naglibog manulo ko. Sino ayhan siya? After 7 years, namiyesta ako sa balay sang utod ko sa 2nd District. Pag-abot ko, may tawo nga naghambal sa utod ko. Ano mo na siya? Nagapamulot, balay na siya kabunga kanara sa plaza. Sabat ko, mayo iya, gapamulot bunga sang nara, sang sagapamulot papel. Ay, small world. Classmate gali siya ya Inday sang utod ko, kag isa gali siya ka CPA. Kumustahanay kami, kung paano na nara ko nga tanom. Ti, mayo gid man kung mamiesta ikaw, kay ang wala mo gina-expect, makita mo sa fiestahan. Advice ko kay Miss Deo, Miss G, ex-princess, kadto ka mo sa fiestahan, kag mamayli, kay damo gwapo sa fiestahan. Salamat sa pagbasa, Inday Regine, sa gihapon, Mia sang Bingawan, Iloilo. Kag ari na ang aton nga mga photos, nga iga-show ang photo captions. Basta may tanom, may anihon. Bugana ang pangabuhi, kung damo tanom sa palibot. Amo ina ang obra ko sang tion sang pandemic. Subong kay 4-day work lang, pananom naman, mga utanon nan si Mia. No nangyayangigin sakaan, lubiin na or dates nga puno,
Anyway, Inday Regine, may request lang si Ma'am NB. Palihog lang ko nabasa sa iyang birthday greetings kay Lola Amparing. Oh, sure. Ari ang birthday greetings. Aging is a beautiful journey. Growing older doesn't mean losing your youth. It means gaining wisdom, patience, and a clearer view of what truly matters in life. Smile. God loves you. That's her Lola Amparing from NB of Iloilo Province with love and devotion. Masinadyahon nga kaadlawan Lolo Dencio, maayo nga lawas, kagabay nga madamo ka pa nga istorya para sa KLP. Ang panamya gikan sa mga berhines nga sanday Jesusa, Lola Amparing, Ma'am NB, Mia, Miss G, Miss Deo, ex-princess, student mom, Nanay Del, kag Joy. Let's show the picture of Lolo Dencio. Amo ni siya supposedly last time, no? Sang may gin-share man diri si Mia ang binalaybay para sa birthday ato ni Lolo Dencio. So here's the picture of Lolo Dencio, though taken 2 days after sa natabo nga dako nga sunog just in front sang ilaman nga balay. Pero sila ya safe, ay so may malain nga natabo sa ila, kay ginapasalamatan ginato ni na. According kay Mia, bisan nga dutayan man sila kuno nga nasunugan, pero si Lolo Dencio nagabulig sa mga nasunugan, mga nabiktima sa ato nga sunog. Sa iyang sitwasyon, sa gihapon nagabulig siya sa mga katauhan. So madami nga salamat and belated happy birthday once again, Lolo Dencio. Kag sa imo naman, Mia sang Bingawan, tidinta mi miesta. Basta gani, no? Bulan sa Mayo, tutob Hunyo, fiesta left and right. Tapos may mga prosesyon pa na, no? May mga Reyna Elena ka nga makita, di ba la? Mga sagala. Then ang next nga destination, Mia, Hambalang. Anyway, thank you gid sa ini nga episode nga imo gin-share sa amon and very obvious nag-enjoy ka sa imo nga kabataan. Kung sabihin, bisan nga ginapunggan, hindi pagtugtan, hala, way sa may makapugong sige gihapon. Bisan ang smagol, hindi na amo ang partner, kag bisan nga ang bayo, may kurit pa sa alambre, wispake. Ang importante, makapamiesta, makapamaybe. Salamat gid. It's 2:46. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Na ang paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon,
Ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa Alas 2:48 ang aton nga oras. Let's continue enjoying the stories nga ginapadala diri sa aton nga mga letter senders. Ari naman ang liyag i-share ni Ningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, mga KLP, letter senders and listeners, mga staff, members of this station, especially sa imo, also sa mga kabataan ko, umagad mga apo sa mga balayi, kag sa mga hinablos, especially sa nagaimaw kanakan. Tuway na si Lolo Dencio kasulat how, way takakadlaw buhay dun pay. Hello, Lolo Amparing, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, Nanay Flor of Santa Barbara, kag sa tanan-tanan. Hope nga maghugpong kita tanan sa pagpangamuyo para sa aton tagsa-tagsa nga ginapangayo kag pasalamatan. Oo, I admit nga may mga sala ako, malain nga isip, ilabi na gid kun makabati ako ka mga istorya nga mga makaagto dya sa balay, di makasugpon ka man. So I'm always asking forgiveness from our Almighty God. Makapautwas lang ako o makahambal, mabuol man dayon, kalain ka ginabatsyag ko sa kasing-kasing ko. Sige, let's forget all about about that. Instead, we will face the reality nga malapit na. Malapit na ang Pasko. Very old letter pa. I'm thankful, yet nga I am still alive. Kung Domingo, gapamati ako mas sa DYFM, sa True Sahara Cathedral, hindi mamanan, gatulo akong luha. Nasubuan ako, ngaway ako sa balay sa mahal nga Diyos. Sa mga tinion kaday, pay sige lang gahambalan ko nga, hindi mangakig, hindi mag-ugtas, pay urugtasan, gidya sa tupad balay. Sa Manila, maghalin bana na, tinag-uli, kay may nagbata asawa na. Sus kun kisa, gulpi lang, magpaburhot ka motor na, sa atubang pakabalay. Doon makahambal ka nga hungod. Pay halin sang una. Way, gid ako kapangakig ka nanda. Pay masakit man sa buot mo. Labot pa, kay dali mag New Year sa tulad. Ginamanihar doon nanda. Ay, babay, lang dyan Sa mga year 1990 and up to 1992, masadya, may patok nga lata ka cooking oil, may takop kaldero, ginapatik, may linupok, kag may nagasinggit pa, nga nagapanaw, Happy New Year lang da. Titulad, amuday ang patunog-tunog, katambutso ka motor. Amon dyan sa balay, bata, malam, turutot lang. Sadya man kag magkinaon pagkatapos. Sa tingob pa kabataan, sa mga high school o elementary, pagkaaga, ginapukaw, kay whole year kuno buraw-buraw ka. Dali na mag one year ako nga naoperahan, pay waay pa ako kapanaw nga gabaston kundi walker lang. Very advanced akong Pasko, halin sa akong bata nga nag-uli halin Singapore. Touch screen nga cellphone. Buhay dun daad ako nakasipi like that, pero tamaran ako, pay tulad, dumawili man ko. Ilam kung ano naman amon, good, not bad happenings ka dya. Time will tell. Importante, happy ta. Way ako story. Next time lang, ano kay amo dyan na umpisahan. So it's time to say bye-bye. Love and regards to all. Love lots. Ningne, sang Lambunaw. Random thoughts ni Ningne, kanami man kay there is that effort no from her end nga mag-focus lang sa maayo lang, ining sa mga positibo lang.
Although it's a struggle, but okay na. That's a good start, no? Gina-try mo gid. Hindi ka magnegatibo sa mga nagkakalatabo sa palibot mo. Kulang, chill lang, kumbaga. Well, sa kadamuon sa mga ginasudlat diri sa aton ni Ningne, doon di ta na mapasunod ini, no? So, ang iban, mga current, ang aton nga ma-share sa inyo, ang iban, ang mga old songs, ang mga older stories pagid, no? Mga earlier pagid nga ginpang send niya sa aton. But, ang gina-promise ko gani, amat-amat lang. Same through man sa tanan ka mo. Nga nagapaladala sa inyong mga istorya, lola, ang paning, kalma ka lang da. Okay? Kay pagitaan taman at tiyempo, ang imo nga mga ginapang share. Diri sa KLP. Magapanubalik kita, it is now 2:54 in the afternoon. Magapanubalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pinaka mga importante nga mga pahipalo. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, Balikitan diri sa kahapon lamang program, and it's time for us to award the prizes ng ating lucky winners sa ating promo Buena Mano Salvo Year 20. Bawa nagikan pa sa Baluyan, Cabatuan, Iloilo. Ang proof of purchase niya is URC ng mga products, Mang Juan and Mr. Chips, 65 years old. Congratulations, ari diri siya nga mag-claim sa iyang prizes, si Ma'am Patricia Aldamar. Ma'am, good afternoon gid sa imo. Good afternoon, ma'am. Bombo Regine. Tita Regine. Tita Regine. So happy to see you here and all smiles kay tiara na sa imo mga kamot, ang imo nga cash prize ug sa imo atubang, ang isa ka balde nga orokan nga nasudlan sa mga items. Comprising sa nagkalain-lain nga mga items nga nagitotal man sa 1,000 pesos nga cash. So ato na nay una nga isipon, ma'am, ha? Ang imo nga cash prize, that's 1,000 pesos. Palihog na lang ako isip. 100 pesos. Kulbaan man ko. 200 pesos. 300 pesos. 400 pesos. 500 pesos. 600 pesos. 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Anong nangyari? Si Paliwat, ma'am? Si Pantabiliwat, anong nangyari? Sige, 100 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Alright, sige. That's 1,000 pesos.
Masinawigit to ang 100. Ma'am, kumplituhon, tagi din na iya ang 1,000 pesos, ha? Anyway, hindi lang ina, no? Ang imo nga madala pa uli because may ara ka pagid nga gift pack worth also 1,000 pesos. Ma'am, palihog ako, B. I-check naton ang imo nga balde sang Orocan nga blue ang color. Ano ang unod sina, ma'am? Isa ka box nga MX3 Coffee Mix. Okay, MX3. Kag duwa Coffee. kasing Remsing. Duha ka boxes ang Rem Zinc vitamins. Vitamin. Tapos? Vitamins. Kag, kag tatlo ka pack nga kumiya bihon. Alright. Tatlo ka packs ang Kumiya Bihon, isa ka box ang MX3 coffee, kag 2 boxes ang Rem Zinc vitamins. Madala mo na, ma'am, pauli. Oy, kaya. Kayang-kaya. Kayang-kaya. No? Ate, anong mga plano ta? Ang akan nga nadagaan, ibakal ko naman kang akan nga purchase para sa Grand Draw kay dali na lang malapit ang Grand Draw. Ano ang kay nagahulat ang 1 milyon. Alright. Kinansong kiton mo ginaman, ha? Ang 1 milyon ka pesos nga ina. So, I wish you luck. Good luck din sa imo. Maraming nga salamat sa imo nga pagkadudiri kag baton sa imo nga mga very exciting premyo. Luyag mo man, ma'am, nga tamyawon or i-share ang imo kadalagan or maybe i-invite mo ang mga neighborhood mo to, mga kumari mo, mga chika mo, mag-join man sila para kadaog man sila. Una sa tanan, ginapsalamatan ko gid si Lord kag ang promo kang Bombo Radio kag ang Star FM kag ang product sang Universal, sponsor sang Universal, Robina, kag Mang Juan, kag Chipe. Kaya mo ginang nagpadaog sa imo, ma'am, no? Amo naging sulod mo, nga gabutan ng imo nga entry. So, congratulations, Gid, once again, ang ating winner si Patricia Aldamar, Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. And there you have it, mga kabombo. Kag ako naman, magabilin sa inyo sang also another invitation nga magpadala sa inyong mga istorya para sa kahapon lamang program. Ma'am, ikaw gina-invite ko man, ha? Padala ka man sang story mo diri. Anyway, to those nga may araman nga mga istorya, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kag ipadala ang makasaysayan nga ginsulat sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mata Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo, mga kabombo. We'll see each other again tomorrow. Sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.